Assalamu alaikum, baadiŋo forumoo moolu, ntelu jaymaale. Ala maasoo, Ala kiilaa, Ala saayiboolu barakoo to. Gambia. Bari, toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, Mandinka keebaalu la kuwolu bee, waraŋ i la mansaaloolu. I la mansaaloo jamaa bi jee, a bee mu Kuraana aayoolu ti, waraŋ a bee mu Kuraana kuloolu ti. A te ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Baawo, Mandinka keebaalu le ye ɲiŋ fo i la tarikoo to, i ko, laabuŋ na janoo. Ko a buka fo daboo kooma de. Laabuŋ na janoo. Ko a buka fo daboo kooma. Baawo, a te ɲiŋ some of the UDP supporters, waraŋ a te ɲiŋ so-called UDP supporters. A te ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Baawo, 2016 no moo jamaa naata i faŋ bula politikoo kono. Itelu naata a je ko itelu loŋ kewolu ti ka tambi kewolu la, munnu ye a loŋ ko wolu niŋ Yaya Jammeh si soofaa ɲoo la bankoo kaŋ jaŋ. Yaya Jammeh taariŋ koolaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu naata Gambia ke ko itelu le faŋo ye Gambia loo, waraŋ itelu le taa mu Gambia ti. Because hani i be diyaamu la audio to, n ka i la audiolu moyi le. Bari, Soko toujours a te intelligence bundaa la. Aniŋ a te ɲiŋ security appareil bundaa la. Because nte ka ɲiŋ fo ali ye le toujours. N ko, Gambia, a maŋ ke moo la kabiila kodaa ti de. Duŋ Gambia, a maŋ ke ka a fo political party le be ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ taa mu Gambia ti de. Waraŋ, a maŋ ke ka a fo Gambia mu banku le ti muŋ ye a loŋ ko moo le faa ye a loo jaŋ de, hani de, m bee le ka ɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ de, bankoo la kayiroo aniŋ a la tenkuŋ, n suulata wo la duŋ m be lafiriŋ wo la. Bari, a te ɲiŋ UDP supporter doolu bi jee, i ye a kumoo fo le de, i ko niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye, i ko Barrow maŋ soŋ na jii la sanji 3, i ko niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye, itelu fanaŋ, i be marisewolu jani la le. I ye a loŋ wo fota jaŋ ne, wo audio be moolu bulu le taariŋ. Woto, niŋ i ye a je, toujours nte ka diyaamu security bundaa ye, aniŋ intelligence. Bankoo, atelu mu moolu le ti, muŋ ye a loŋ ko atelu mu bankoo koosuloolu le ti. Pour que a participate, pour que a tem ka kayiroo sabatindi jaŋ diyaa kuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kewo, mansayaa fanaŋ maŋ sii. Je, Ala maŋ i ke mansa ti, waraŋ mansayaa hadumoo. Ite ko, niŋ ite maŋ mansayaa soto Gambia, wo le be mali la? Est-ce que laabuŋ na janoo be fo la daboo kooma baŋ? Est-ce que ali ka marisewolu muŋ jani teŋ? Est-ce que wo be Barrow nafaa la muŋ ne la? Waraŋ wo be muŋ ne tiɲaa la Barrow bala? Niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye. Because a maŋ ke Barrow taa de, Barrow buka taa marise to. A la musu buka taa marise to. So, niŋ ali ye Gambiyankoolu la marisewolu jani ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo be atelu nafaa la muŋ ne la? Bari, toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, niŋ ali ye seetaanoo wulindi bankoo kaŋ, niŋ ali ye a wulindi, ali be a buloo loo la jee le de. Woto, nte Njai Manneh, feŋ wo feŋ ɲiŋ audio soto kabiriŋ koyi ne fo kaatoŋ ka taa bula Gambia banta. Ali feeroo ke, ali ye a paasiŋ paasiŋ fo a ye futa ate security bundaa la, ka taa bula ate intelligence bundaa la. Ka a yitandi ali la ko, Njai Manneh ko, a ka a be a yitandi ali la ko, ali ye investigation ke because some of the so-called UDP supporters, wolu le ye a fo jaŋ last week ko, i be marisewolu le jani la bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna, toujours n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye. N ko, ɲiŋ bankoo, m bee le denta ɲiŋ bankoo la, a la tenkuŋ niŋ a la kayiroo, m bee lafita wo la. Bari feŋ wo feŋ keta sababu ti pour ka seetaanoo wulindi, ka seetaanoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, i kuŋo be tu la jee le de. N ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye de. Bari, n ko, Adama Barrow mu elected president, a be siiriŋ bankoo kaŋ jaŋ ne for 5 years. Ali la marise janoo, aniŋ ali la marise janibaliyaa, wo te a tinna Adama Barrow jii jaŋ de, hani de, niŋ muŋ ko miire ke fanaŋ nene jaŋ de. Niŋ a diyaata muŋ ye, i ye bankoo bee jani. Adama Barrow be siiriŋ ne de, wo taa ka a fo ka bankoo bee jani. Wo taa tinna Adama Barrow jii jaŋ de, Adama Barrow be tara siiriŋ jaŋ ne. Fo karte fayoo, niŋ karte fayoo naata a ye tenteŋ. So woto ite la wo wandi marse, ite la wo bankoo la marse janoo, aniŋ ite la wo bankoo janoo, wo mu ite la haajoo le ti, Adama Barrow maŋ wo kalamuta. Adama Barrow maŋ wo kalamuta. Bari, toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, ɲiŋ bankoo m bee le denta a la. Moo ye kayiroo duwaa, i ye tenkuŋ duwaa. Because i ye hadamadiŋo muŋ je, a maŋ lafi kayiroo la, a maŋ lafi tenkuŋ na. Seetaanoo nene maŋ mala ɲaa la de. Billahi, wallahi, seetaanoo nene maŋ mala ɲaa la. Bari niŋ seetaanoo nene malata ite ɲaa la, niŋ ite ye seetaanilaalu je, waraŋ i ye moolu je munnu be seetaanoo kurukuru kaŋ, ite ka taa i la haajoo la, ite ka wolu fili jee le. Wo le n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye de. N ko, nte Jayimane, Hasen Jayimane, nte buka seetaanoo duwaa de, duŋ n maŋ lafi seetaani kuwo la, duŋ soko seetaani moo, n maŋ lafi a la de. Because baawo, seetaanoo wulita nte ɲaa la n na bankoo kaŋ Jamahiriya Libiya. Hadamadiŋo muŋ kasaarata nte Jayimane ɲaa loŋ ne. Hadamadiŋolu muŋ ye i la kodaalu fili jee. Muŋ saata hadamadiŋo moo 200,000 niŋ feŋ. Munnu ye i la kodaalu fili jee ka taa banta la bankoo kaŋ, nte Jayimane kiliŋ te jee muŋ ye n kumpa. Ate Jamahiriya. So niyolu muŋ fanaŋ kasaarata jee, kiliŋ te jee muŋ ye nte kumpa, because n be a kalama le, keloo keta n ɲaa la jee le. Fo Muhammad Kadhafi ye a wulu faa, wo bee keta n ɲaa la jee le. So nte ye a loŋ muŋ mu keloo ti de, n ɲa keloo loŋ ne de. Gambiyankoolu, moo ye kayiroo duwaa de, duniyaa maŋ sii de. N ko, mansayaa hadumoo maŋ sii, ka a fo ite maŋ a soto. Ala ye a dii muŋ ne, ite ko i ɲaata noo la wo ti. I ko i be bankoo le bula la masiiboo kono. A be ke la i kuŋ kaŋ ne de. Bari, m be n fanaŋ fo la ate ɲiŋ His Excellency the President. I be a fo la muŋ ye Gambia bankoo to ɲatonkoo, ate ɲiŋ Doctor Alhaji Adama Mamadou Barrow. M be n ɲitandi a la ko, sometimes in a democracy, waatoo doo bi jee keeɲaa ka see luwaa la le. I ye react. Because moolu doolu bi jee, wolu maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, they are outside the country. Wolu be bankoo banta le. But they always pumping the fuel. They always pumping the fuel. So, ɲiŋ marsee janoolu muŋ keta teŋ, itelu le ye a fo i ko i be marseewolu jani la bankoo kaŋ jaŋ. Woto niŋ marseewolu janita, woto m be m buloo tiliŋ na itelu le la. Woto i la mansakundaa ɲanta de react. Munnu be banta la bankoo, semboo be i bulu le, i la mansakundaa semboo be a bulu le. I ye semboo soto le, moo muŋ be siiriŋ banta la bankoo kaŋ, a be seetaanoo kurukuru kaŋ bankoo kaŋ, waraŋ a ye seetaanoo kurukuru, waraŋ a ye marseewolu jani bankoo kaŋ, i ye semboo soto le, a be bankoo bankoo to, i ye wo mansakundaa, i ye leetaroo safee wo ambassadeur be i la bankoo kaŋ de, i ye leetaroo safee, i la mansakundaa ɲanta wuli la ka leetaroo safee wo ambassadeur ye, i ye a kii i la intelligence, bankoo ɲiŋ na intelligence, i ye a maarii kisikisi, i ye a muta tap, i ye a murundi naŋ waraŋ i ye a kiitindi, i ye a samba naŋ, i ye naa kiitindi jaŋ. I ɲanta ɲiŋ ne ke la, because niŋ i ko i be ɲiŋ kulubaloolu bula la i faŋ bulu, a maŋ beteyaa, because ɲiŋ marsee janoo i ye a fo le, itelu le ye a fo jaŋ ko i be marseewolu jani la. So niŋ n naata a je marseewo janita. So, woto n ɲanta m bulu konondiŋo tiliŋ na itelu le la. Because audio le ye a fo le, i diyaamuta audio to, i ko i be marseewolu jani la le. Duŋ i la mansakundaa ɲanta loo dulaa taa la le, because i la mansakundaa ye semboo soto le. Kabiriŋ internal fo external issue. I la mansakundaa ye semboo soto le to deal with the peace, to maintain the peace. I la mansakundaa ye semboo soto le. So, waatoo doo bi jee, i be kaani dimbaa taa la, i ye a taa i ɲaa kono, i la mansakundaa, i ye wuli, moo doolu muŋ be banta la bankoo kaŋ, they are pumping the fuel in this country. I la mansakundaa ye semboo soto le, i la adviser bi jee le, i la political adviser bi jee le, i la government spokesman bi jee le. I si a kii a ye taa wo bankoo to, ka a ɲitandi wolu la security la ko, ɲiŋ moo kaariŋ be ali la bankoo kaŋ jaŋ ne, ate le be n na marseewolu jani kaŋ, waraŋ ate le be, they are pumping the fuel. I ye wo semboo soto le. So, woto i la mansakundaa ɲanta react la le. Woto ala baraka baake, ate baadiŋo forumoo moo, nte loŋ Jayimane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. NPP Network Power, baroo kanuyeŋ, baroo doroŋ, baalu be kontoŋ na Ala too diimaa la. Mennu be diyaariŋ kontoŋ ke, harikalla. N ko, ŋa development ŋa a soto le. Dookuwolu ŋa a je le. Bari nte ka kuu kiliŋ muŋ fo, n na bankoo, a keta bantaboo le ti saayiŋ. N na bankoo, a keta mangoo yiroo le ti saayiŋ. Niŋ muŋ naata i ye dookuu ke, i ye a fayi, niŋ kiliŋ jolonta, i fanaŋ ye a domo i ye taa. Wo maŋ beteyaa. Ali faŋ, ali ŋa a fo Adama Barrow ye, niŋ i ye moo kanu, i be tooɲaa le fo la a ye. Bari niŋ i maŋ moo kanu, i te tooɲaa fo la a ye. Nte ka muŋ fo, n na bankoo la security a maŋ beteyaa. We plan something we don't even know. I'm serious. This is not good for us. Nte ŋa muŋ je, a ye a ɲaatili Gambia la, a maŋ beteyaa. Hani n maŋ development soto, n na feŋolu ka wo ye tu n na buloo kono. Bari i be a dadaa kaŋ, i be a tiɲaa kaŋ. I be a dadaa kaŋ, i be a tiɲaa kaŋ. Wo maŋ nafaa soto de. A maŋ nafaa soto hani kiliŋ. Barrow ye wuli, a ye a la security, a ye feŋ. I ye a loŋ nte ŋa a meeta fo la a ye. N ko, foreigner secret, foreigner secret, foreigner army. I maŋ ɲanta mee la ali la bankoo kaŋ. Niŋ i meeta a ka fitina le wuli. Niŋ a meeta bankoo kaŋ, a ka fitina le naati. A maŋ beteyaa. Gambia maŋ need security reform la. Gambia duwota yaa baake. Niŋ moo wo moo maŋ lafi dookuwo ye, ali ye a funtindi jee, ali ye doo ke jee. Dindiŋolu be jee, i lafita dookuwo la, a te baŋ na. Niŋ moo maŋ lafi i la loo dulaa taamandi, ali ye a funtindi jee, ali ye doo ke jee. N na security maŋ beteyaa. Kuwo muŋ ye ɲaatilindi n na bankoo la, a maŋ ke ɲiŋ ti, a maŋ beteyaa. Hani Jawara la waatoo, muŋ maŋ ke, wo le ka ke saayiŋ. A ye a mara a maŋ ke Yaya Jammeh, Babilin Mansa la taamoo kay. Moo wo moo maŋ ɲaama fa, i ɲaama maata, i maŋ bo i la sondomoo to, ite be a fo la i ka taa vice president suwo kono ka a la fenkoo fertilize. Impossible. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Adama Barrow ye wuli. A ye diyaamu. Ali ŋa try ŋa n na security reform. Muŋ ye ɲaatilindi n na bankoo la, a maŋ beteyaa de. Ali ŋa tooɲaa fo, niŋ i ye moo kanu, i be tooɲaa le fo la a ye. Niŋ i maŋ tooɲaa fo a ye, i maŋ a kanu le. So, a baraka baake. Ŋa ali bee kontoŋ na Ala too diimaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ APRC nkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M baadiŋolu, n si a fo noo, alhamdulillahi rabbil alamina, tentoo be Mansa ye. M be Allah subhanahu wa taala, m be a tentu la baake, baake, baake. M baadiŋolu, faniyaa aniŋ tooɲaa buka ke kiliŋ ti. N si Jaliba Pulay domandi, a ko Jilanka, Ala ye Gambiya haraji Yaya la. Wallahi, Jammeh Jilanka. M baadiŋolu, n na kuma be naa meŋ kaŋ, wo le mu meŋ tara be kuma la forum kono, APRC la forum kono, aniŋ Gambia la forum kono, i ye a ke faniyaa ti, a fele tooɲaa le mu. Lameŋ Koro Pasamasi. Lameŋ Koro Pasamasi. Miliyoŋ 76. No, 6 aniŋ 2. M baadiŋolu, ali ŋa sabari. Koni ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye domandiŋ. Kabiriŋ wo luŋo Bayidila ye kayitoo bondi, a bee ye a je, kayitoo je. Saayiŋ, kunuŋ mitinoo keta, i ye tooɲaa fo i ye ka a fo Babili Mansa le ye ɲiŋ sayine, aduŋ ŋa a fo le ko, A la video be GRTS bulu, i maŋ lafi a bondi la. Hasidoolu fele. Koni hasidoolu fele. Bari ali be kookoo la, ali be kookoo mere-mere la de la, ali ŋa taa. Wallahi billahi, Ala be ali kontoŋ bondi la ɲiŋ bee la le. Ka faniyaa ke, ka tooɲaa ke faniyaa ti. Ala be ali kontoŋ bondi la ɲiŋ bee la le. N baadiŋolu, m maŋ a bee record ka a butindi, m maŋ a bee kuntuŋ kuntu de. Ŋa meŋ kuntu, ali si a je, ali si a juubee. Lameŋ koto pasamasi, Yaya Jammeh la dookuwo le mu. N baadiŋolu, ali ŋa sila Ala la. Mennu be loo la jabaŋo kono, ka a fo Adama Barrow ye suloo dadaa. Mennu be loo la kafoolu kono, alkaaloo yaala, ka a fo Adama Barrow ye ɲiŋ suloo dadaa. Ali dukare, ali kuma kenseŋo bula Ala be lafi meŋ na. Ali ŋa sabari. Moo kana i kuŋo dii la Ala la faniyaa kamma, my friend. Ite mu keebaa le ti, i karanta le, i ye londoo soto. Wo londoo, ite a tara i ye moolu kiliŋ, i ye naa Ala kaŋ. Fo ite be daa dunna politikoo kono, ali be faniyaa fo la doroŋ, doroŋ. N baadiŋolu, n na ɲiŋ audio lafita a ye janjaŋ le fo a ye taa duniyaa de tonkoŋ bee la. Faniyaa ye muŋ nafaa? A be meŋ nafaa la le, i ye a loŋ ne. Niŋ i futata yawmal xamal meŋ na, i si nimisi. Allahu akbar. Yaya Jammeh, Ala le ye a ke, Ala le ye a ke Gambiyankoolu la harajoo ti. Aduŋ a maŋ naa feŋ feŋ na, a naata dookuwo le la. Billahi wallahi. Lameŋ koto pasamasi. 62 million. Adama Barrow kabiriŋ a siita a ye wo le soto le de. A ye a ke muŋ ti? Niŋ a maŋ taa Mankaman Kunda, aniŋ Banjunu, aniŋ Dakaro. A ye koridaa londi ɲiŋ ne to. Yaya Jammeh koridaa londi miŋ to. Yaya Jammeh ye a la kuwolu bee ke Gambia la bankoo le kaŋ, billahi wallahi. A ye a dundi Gambia la bankoo le to. Ali be a fo la, ali be faniyaa fo la ka a fo Adama Barrow la dookuwo le mu. Ali ŋa sila Ala la, n baadiŋolu. Ali ŋa sila Ala la. Ali ŋa sila Ala la. Bii le mu fo sini. Nte meŋ be diyaamu la, bii wo fo sini. Saayaa be n nooma le. Bari politikoo kana moo samba jahannaba. N baadiŋolu, niŋ ali be n na audio ɲiŋ janjaŋ na, ali naa video ɲiŋ, ali ye janjaŋ ɲoo la. A juubee. Lameŋ koto pasamasi, Yaya Jammeh la kodoo ɲini, ka kodoo joo, ka suloo ɲiŋ dadaa. 3 years, a ye wo le dii dookuulaalu la. 3 years. Aduŋ a ye a dii mennu la, alhamdulillahi rabbil alamina. Ala fanaŋ a ye wolu ɲamari le. Wo 3 years, i ye meŋ sayini wo le mu. Wo le keta. Hani Yaya Jammeh te ɲaa wo ɲaa, 3 years ɲiŋ, i fanaŋ loota wo le kaŋ. I ye a dadaa le fo 3 years. Adama Barrow, ite mu présidentoo le ti, nte ye a miira ite le ɲanta moolu tamari la sila kendoo la, bari ite faŋo be naa ka kuma kenseŋo fo moolu ye, Ala maŋ lafi kuma bee la, Adama Barrow, i be wo fo la moolu ye, ka a fo ite le ye ɲiŋ suloo dadaa. Kono ali ŋa sila Ala la, n baadiŋolu. 47 minutes le mu. Bari ŋa kuntu le, ŋa duwandi le bo a kono. 10 minutes, 10 minutes, aniŋ 9 minutes. N ko dookuwo be bori la, billahi wallahi, a bee la video be GRTS bulu, bari GRTS mu hasidoo le ti. Nte le ye a fo. Ŋa a fo bii, ŋa a fo sini. I ye a je. Hadamadiŋo, moo kana sila moo la duniyaa kono, duniyaa kono, hadamadiŋo kana sila moo la duniyaa kono. I ye i ke kasoo la baŋ, i ye i ke tooɲaa ɲininkaa. Ali dukare. Niŋ i ye moo ke kasoo la, i ye i ke tooɲaa, i ye i dundi tooɲaa kaŋ, tooɲaa. M maŋ a fo faniyaa kaŋ de. Tooɲaa. Annabillahi Yusuf, a sifa be duniyaa kono baŋ? Yusuf sifa be duniyaa kono baŋ? Yusuf dunta kasoo la tooɲaa le kaŋ. Fo maŋ ke. N baadiŋolu, niŋ i ye i dundi kasoo la, i ye i dundi tooɲaa kaŋ. Kana sila, Ala le be maakoyi la. Adama Barrow kabiriŋ a siita a maŋ feŋ feŋ ne ke Gambia kono, wallahi billahi. Mennu be Adama Barrow support, ali be a fo la, ali be faniyaa fo la doroŋ ka a fo, a be jaŋ na ke la, a be jaŋ na ke la, a be jaŋ na ke la, a be jaŋ na ke la. A ye miŋ doo ke? Masiŋo mu koo le ti. Masiŋo mu koo le ti. Hani tili 3 dookuwo, i si masiŋo saŋ? Semaine kiliŋ dookuwo, i si masiŋo saŋ? Dulaa maŋ ke kiliŋ ɲaameŋ na, jooroo maŋ ke kiliŋ ɲaameŋ na. Ali be a fo la, i ye masiŋolu saŋ, masiŋolu saŋ, i ye masiŋolu saŋ. Masiŋo mu kuu le ti. Fo a ye a siita, kabiriŋ a siita, tracteur dii musoolu la baŋ? A ye tracteur dii kewolu la, i ye faŋo maakoyi baŋ? Yaya Jammeh ye tracteur dii kewolu la, a ye tracteur dii musoolu la. Ɲiŋ Adama Barrow naata ko ali ye murundi n kaŋ. Wo si Gambiyankoolu maakoyi noo? N baadiŋolu, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, n na ɲiŋ audio, a ye janjaŋ bee kono, political partyolu bee kono, political partyolu bee kono. Nte buka moo kanu fanaŋ kaŋ de. Moo, hadamadiŋo i keta kuu wo kuu ti, nafuloo be i bulu baŋ, feŋ be i bulu baŋ, n buka i kanu fanaŋ kaŋ, billahi wallahi tallahi, wo Mamadou Bojang maŋ ke nte ti. Niŋ n be i kanu la, n be i kanu la tooɲaa le kaŋ. Hani niŋ a keta n koromaa le ti, n naa kiliŋ, n faa kiliŋ, niŋ i be tooɲaa kaŋ, n be i kanu la le. Bari niŋ i maŋ tara tooɲaa kaŋ, n te i kanu la. N be tooɲaa ɲiŋ fanaŋ, n be a yita la le, i sonta i maŋ soŋ, n be a yita la le. A ye a tara ŋa Ala la suloo yita i la. Seetaanoo suloo n maŋ lafi ŋa wo yita moo la. Lameŋ koto Pasamasi, lameŋ koto Pasamasi. Barrow ye a dookuu, Barrow ko a ye a dookuu, Barrow ko a ye a dookuu. Barrow maŋ ɲiŋ dookuu, n baadiŋolu, ali ŋa sila Ala la. Ali a fo GRTS, i ye kewolu bondi, Yaya Jammeh jookoolu meŋ ke, i ye a bondi ko. Niŋ i ye a bondi bii, billahi wala Gambia bee, a bee be damuta la le. Opposition partyolu bee be damuta la le kat. Hasidiyaa mu nafa? Naafiyaa mu nafa? Faniyaa mu nafa? Ite mira i be luŋ meŋ to, i be tu la teŋ ne. Wallahi billahi tallahi. I be kuma kuma la, n be kuma kuma la jaŋ, record le mu. Wallahi. Malikaalu be n siŋ na, i be n na kuma bee safee la. Niŋ n futata laakara luŋ meŋ na, niŋ n futata laakara luŋ meŋ na, wallahi, wo luŋo le mu n si nimisi. Aduŋ mennu be Barrow la youth, ali sabari. Ali sabari. Barrow youth moolu, ali sabari. Ali sila la Ala la, ali tooɲaa fo. Kana fo i ye kati kanu, i be faniyaa fo la doroŋ. Barrow ɲiŋ ke, Barrow ɲiŋ ke, Barrow ɲiŋ ke, Barrow ɲiŋ ke. Musu doo le sera sii télévision buŋo kono. I ye a interview ko Barrow le ye ɲiŋ suloo daa, Barrow le ye ɲiŋ suloo daa. Ali te sabari la. Saayiŋ a juubee, a juubee silaŋ. Ite ko i be seetaanee le masa la, seetaanee faniyaa kaŋ. A fele Ala subhanahu wa taala ye tooɲaa bondi saayiŋ saayiŋ teŋ, a ye a naati duniyaa bee ye a je. Yaya Jammeh la dookuwo le mu lameŋ koto Pasamasi ti. I sonta wo, i maŋ soŋ wo, laakara be saayiŋ la ɲiŋ kuma maa la je, billahi wallahi laakara yangankato i be i nooma. Billahi wallahi tallahi. A be nte nooma, a be ite nooma. Bari, hey, Ala ka i maakoyi ɲaadii, niŋ i be tooɲaa fasa la, Ala ka i maakoyi tooɲaa ɲiŋ fasa. Bari niŋ i be faniyaa la, i niŋ seetaanoo le mu, Ibilisa le be i kara la. Ibilisa be i kara la, i daa ɲiŋ a be a yele la, a be dulaa foɲo to doroŋ. Ali ŋa sabari, n baadiŋolu. N baadiŋolu, ali ŋa sabari. Moo kana i kuŋo tiliŋ Ala la. Ɲiŋ politikoo, a kana moo samba jahannaba. Aduŋ Gambia, billahi wallahi tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. Gambia la politikoo, a ka moo samba jahannaba le. A be te de, mennu be Barrow la dulaa to, i ka faniyaa were, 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 were. Wolu, wallahi billahi, ali sabari. Ali tuubu murundi Ala kaŋ. Wallahi, Ala be ali yangankata la le. Nte maŋ lafi ŋa duŋ, ŋa WhatsApp, ŋa domoroo ke fo n kono faata, ŋa WhatsApp maa, ŋa n buloo diki a la, ŋa pusa a ye taa santo, ŋa naa ŋa kuma fo, Ala be n kontiŋ bondi la kuma bee la a ke faniyaa ti. N be meŋ fo la APRC la kuwo to, aniŋ Gambia la kuwo to, wallahi billahi, a bee mu tooɲaa le ti. N maŋ lafi ŋa faniyaa fo. Bari, ŋa juubee, moolu meŋ ŋa a fo i be partiyolu kanu la, alitolu si naa, ali kuma fereŋ, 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 ali kuma faniyaa fo. Na moolu be taa too la, APRC nkoolu, Baba Katumbo naata, aniŋ dimbaayaalu be taa too la luŋ meŋ na. N baadiŋolu, ali sakeru ɲe de. I fota saame dulaa ɲiŋ to, keebaa doo be jee. Allahu akbaru. Ko ɲiŋ ne mu muumini ti, ɲiŋ ne mu kelelaa doo ti, ɲiŋ ne ka sila Ala la. A ko lameŋ koto Pasamasi. Lameŋ koto Pasamasi. Miliyoŋ 62. A la video fele n bulu jaŋ. Inshallahu, niŋ Ala subhanahu wa taala sonta, n be fanaŋ fayi la sitoo ɲiŋ kaŋ ne. Keebaa la kuma fele, a naata ke tooɲaa ti. Hey, n maŋ i lafi, wo buka lafi. N maŋ i kanu, wo buka i kanu. Fo, n baadiŋolu, ali sakeru ɲe. Kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a naata a bee le ye a kanu baŋ? A bee le ye a kanu baŋ? No. Hey. Hey. Wallahi billahi tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. N kalita Ala niŋ kiilaa ye. Yaya Jammeh, n be a kanu la bii, n be a kanu la sini. Fo yoma, fo saayaa ye naa, a ye n tara kaŋ. Because a be tooɲaa le fasa la, a ka sila Ala la le. A juubee, 3 years, a bota bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ saayiŋ teema. Muŋ keta Gambia? Muŋ keta Gambia? Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa naata ka family le kuntu. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa naata ka saatelu le tee. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa naata ka Gambia le tee. Alitolu meŋ be bori la, be kafoo to ka tara ali be bori la kodoo ɲini la, kodoo meŋ be ali be taa jahannaba kono. Kodoo meŋ be ali samba la jahannaba kono, alitolu meŋ be ali be bori la kafoo kono. Wala i be wo le nooma. Because niŋ i ko i be faniyaa fo la, faniyaa le fo la, i ye kodoo soto. Wo kodoo, a be taa mintoo? I be taa mintoo? N maŋ lafi ŋa n daa yele ŋa faniyaa fo politikoo to. Feri abadan. Billahi wala n na sali waatoo, n be Ala daani la a ye n kisi wo la. Aduŋ a be n kisi la le. Hadamadiŋo, niŋ i ye kuu wo kuu ke sondomoo to, Ala be i kisi la le. Bari niŋ i ko a be i la danna kono, a maŋ tara i la sondomoo to, Ala te i maakoyi la de. I niŋ Seetaani le mu. Yaa. I ko Adama Barrow siita, a ye masiŋolu dii musoolu la. Fo Yaya Jammeh maŋ masiŋolu dii musoolu la baŋ? Fo a maŋ takisolu dii musoolu la baŋ? Fo a maŋ moolu so koridaa la baŋ? Fo a maŋ moolu samba hiijoo la baŋ? Ɲiŋ mansakundaa, i jumaa samba hiijoo la? Adama Barrow jumaa samba hiijoo la? Silaami keloo fele Gambia, Adama Barrow be i dee la paŋ. Wo naata ka Gambia samba ɲaato. Ali, n baadiŋolu, ali ɲiŋ video juubee baŋ? M maŋ a loŋ fo ŋa wo kutu ŋa naati groupe kafoo ɲiŋ kono baŋ. Sidi Njie, ali a juubee, a be siiriŋ jee. Ɲiŋ. Allahu akbaru. He. Allahu akbaru. Sidi Njie. Ɲiŋ, Allahu akbaru. Ɲiŋ mu kaburoo le ti. Ɲiŋ. Ali ye kaburoo loŋ, kaburoo, kaburoo. Niŋ moo faata n be a samba la dulaa meŋ to. Feŋ ne ka bo jee, a ye naa saatee kono baŋ? Hani. Wallahi billahi, a te naa saatee kono. Niŋ ali niŋ moo be ɲiŋ na ko kati ite mu kaburoo le ti. Furunkaluu le ti. Furunkaluu a ka duŋ ne, a te bo la de. Sidi Njie mu wo le ti. Sidi Njie ate, a ka duŋ le, a buka bondi. Niŋ Adama Barrow fanaŋ bota, miŋ mu mandata, a be a bo la wo fanaŋ nooma teŋ ne. Dajuku kendoo maŋ ke wo moo sifaa ti de. Wo buka sila Ala la. Ali ŋa i hakkiloo tu wo moo sifaalu to. Ali a juubee, Laminkoto Fasamasi, a fele, a be laariŋ GRTS buŋ to, i te a bondi la de. GRTS a be laariŋ buŋ to, i te a bondi la. I ye a loŋ, a tara ŋa a fo le ko video ɲiŋ a be GRTS bulu, i te a bondi la. N baadiŋolu, ali si hakee tu ɲiŋ Président Jammeh la audio faŋo, m maŋ wo faŋo naati de. A la kuma video ɲiŋ, m maŋ wo faŋo naati. Bari komi Laminkoto Fasamasi, i be a la contrat ɲiŋ sign la, i be meŋ fo la, m be wo le sila moolu la, i ye faniyaa bula Gambia, ali a understand. Saayiŋ fanaŋ i ye kuu doo fanaŋ damuta ko Barrow be sabila jamaŋo londi la. Basiru Jawara be a la saatee jamaŋo londi la. A ko Barrow ye bulokoo landi. Kabiriŋ Barrow taata bulokoo landi, i ko Barrow be jamaŋo landi la. I ye wo fanaŋ fo jamaŋo kontaari. Takantolo Ba Jakunda la jamaŋo, i ye a fo jee fanaŋ. Aduŋ jamaŋo ɲiŋ kono, niŋ ali be jamaŋo kono, wallahi billahi tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ ali be tooɲaa fo la, Ala ka kafu ali ma, a ka ali la baraajoo, duwaawu ɲaa, a ka a muta le. Bari meŋ maŋ ke, niŋ i ko i be duwaawu le ke la wo la, pour niŋ i ka duwaawu le ke pour ka Seetaani la suloo maakoyi, wallahi billahi, Ala te ali la duwaawu jaabi la abadan. Ali ye ɲiŋ bula. Ali kana taa moolu la jamaŋo kono, ali la koridaa kono, Ala la koridaa kono, ali taata Ala daanoo la koridaa meŋ kono, ali la koridaa kono. Ali be a fo la, ali be Barrow kuwo fo la jee ka a fo Barrow ye ɲiŋ ke, Barrow ye ɲiŋ ke, a maŋ a tara a maŋ ke. Ali a bula, ali ye sila Ala la. M maŋ a fo ali ye sila Mahamadu Bajaha la de. N ko ali ye sila Allahu subhanahu wa taala la, meŋ be n kontiŋ bondi la, a be ali ɲininka la, ɲiŋ politikoo a ka moo samba jahannaba le. Ali nte sabari la. Moo kana kuŋo dila Ala la. I ye a loŋ, ali si hakee tu ɲiŋ Bajakunda ke na politikoo, a ye haasidiyaa le naati. Billahi wallahi. Barrow ye muŋ ke Bajakunda? A ye muŋ ke jee? Ali nte tooɲaa fo la n ye, ali ŋa loo ɲaa kaŋ, Seetaani la suloo la. Yaya Jammeh naata, miliyoŋ 1 feŋ ba, 900 be ali la kaŋ, thousand. A ye meŋ dii Bajakunda ka a fo ali la jamaŋo futandi. Yaya Jammeh naata, a ye ntolu so kuraŋo la. A ko kuraŋo be a naati la Bajakunda, a ye duwaa, a ye a naati le. N ɲa tara ɲiŋ kuraŋo maŋ naa, Adama Barrow si ɲiŋ kuraŋo naati Bajakunda kono. Yaya Jammeh siita, Yaya Jammeh, janaa be wuluu la, a ye ntolu la kenoo taa 2013. A ye ntolu la kenoo taa ka a fo a be dookuwo le ke la jee. Wo dookuwo maŋ tara keriŋ saayiŋ. Jumaa le ye wo ke? A ye moo joli samba Bajakunda hiijoo la? A ye moo joli samba Boro hiijoo la? A ye moo joli samba Sotukoba hiijoo la? A ye moo joli samba Fulekunda hiijoo la? Wolu bee kono. Ali ŋa sabari, my friend. Moo kana kuŋo tiliŋ Ala la faniyaa kaŋ, my friend. Niŋ i be kuŋo tiliŋ la Ala la tooɲaa, i be wo le nooma. A juubee. Ali m be a juubee silaŋ. A maŋ bo. Kuwolu maŋ bo baŋ? Kayitoolu maŋ bo baŋ? Biidoolu maŋ bo baŋ? Inshallahu, niŋ Ala subhanahu wa taala sonta, saame la keba kotoo ɲiŋ, inshallahu, niŋ n naata a to la, m be a la biidoo fanaŋ naati la jaŋ. Because ɲiŋ keba mu, a ka sila Ala la. Wallahi billahi. A ka sila Ala la. Ali a juubee silaŋ. N ko, Gambiyankoolu, ali ŋa sabari. Gambiyankoolu, ali kana soŋ politikoo, a ye n samba jahannaba. Aduŋ wo politikoo le be ke la Gambia saayiŋ de, wo be moolu to teŋ. Because Yaya Jawara la politikoo a naata le, mansayaa naata le Gambia kono. Ala si neema niŋ kafari niŋ ke aniŋ sawanta foroolu bee ye. Jawara la politikoo, a la mansayaa, a la politikoo naata, a maŋ feŋ feŋ moolu bula ɲoo la. Wallahi. Adama, Yaya Jammeh la mansayaa naata. A la politikoo maŋ jawuyaa bondi moolu, a maŋ dundi moolu teema. Bari Adama Barrow taa naata, a ye jawuyaa dundi moolu teema, koridaa kono, saatoolu kono, bankoo kono, kabiilaa kono. N baadiŋolu, ali nte sabari la. A be muŋ fo la? Hani saatoolu be miŋ ɲoo la, a be muŋ fo la? Koridaalu be miŋ ɲoo la, a be muŋ fo la? Hani kiliŋ te a fo la. N baadiŋolu, meŋ ko a ye a diŋo faa pour a ye siiraŋo soto. Meŋ ko ŋa n diŋo faa, ŋa a dii Seetaanoo la, ŋa a sacrifice, ka n na naafuloo sacrifice, pour ŋa Gambia la mansayaa soto. Haa. A ye a soto de, aniŋ Alieu Mamadou Ndiaye. Wo fanaŋ fele a be a to bii. Hey. Hey. Hey, ali ŋa sabari. Ali ŋa sabari. Sadio Barrow taara be jaŋ ne wara, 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 wara. Président Jammeh yere. Wara, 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 wara. Ala maŋ lafi miŋ na. Sadio Barrow ye a bee muta, a ye a bee kalla Yaya Jammeh kaŋ. Wallahi, billahi, tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. N kalita Ala niŋ kiilaa ye. Hani niŋ a tara Sadio Barrow be duŋ na arijanna le. A te duŋ na foloo de. A te duŋ na foloo fo a niŋ Yaya Jammeh ye ɲiŋ bondi ɲoo teema. Billahi, wallahi. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala niŋ kiilaa ye. I ye a loŋ adamadiŋo, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Tooɲaa ɲiŋ maŋ ke Mamadou Badian taa ti, a maŋ ke ite taa ti, a mu Ala taa le ti. A mu Ala taa le ti. Politikoo. I ko politikoo be nooriŋ ne. Politikoo maŋ tara nooriŋ, adamadiŋo le ka noori taa. Adamadiŋo le ka sii ka faniyaa fo. Politikoo be nooriŋ, politikoo maŋ tara nooriŋ de. Politikoo koyita le kati. Adamadiŋo meŋ be a daa yele la, wo le ka faniyaa fo politikoo to. Kati fele, a ye masiŋ 10 ne saŋ, a ye masiŋ 15 le saŋ, a ye ɲiŋ saŋ, ka a dii moolu la tari, a bee faniyaa. Masiŋo mu muŋ ti? Masiŋo mu muŋ ti? Masiŋo mu muŋ ti? Ali te a fo la a ye moolu samba hiijoo la. Wo naafuloo be keeriŋ i bulu? Wo naafuloo te i bulu wo. Hani saayiŋ, Adama Barrow la musoo ɲiŋ Fatou, kodoo meŋ filita a la account kono, hani saayiŋ i maŋ a je. Hey, hey, hani account bukoo ɲiŋ, hani i ye a yele, hani i ye a yele, i ye a landi. Ali te a je la wo. No, ali te a je la. Journalistolu, i ye wo fo artu boŋo kono, aniŋ télévision kono. Kabiriŋ Adama Barrow a ye date doroŋ, a ye feŋ dii doroŋ, i bee ye dee. Ali ŋa sabari. Ali ŋa sila Ala la. Wallahi, billahi, tallahi. N be miŋ fo la, i ye a loŋ ne wo. Bajakunda, i ye a loŋ ne. Nte be kele la, niŋ n be kele la, n be kele la tooɲaa le kaŋ de. Bari niŋ tooɲaa be i bulu, wallahi, billahi, tallahi, i ka naa le, i ka naa le. I ye n tuloo kosi meŋ diyaata i ye. Bari niŋ tooɲaa fanaŋ be i bulu, wallahi, billahi, n ka taa le noo ka a fo i ye a feŋ bulu, ŋa i tooɲi le. Because tooɲaa buka ke fula ti wo, kiliŋ ne mu. Bari n fanaŋ niŋ i wulita ɲoo, i bulata ɲoo la, i ko n na tooɲaa ɲiŋ, i be wo ke la faniyaa le ti. Non, non, moo buka sii noo, hani. Hey, ali ŋa wuli siinoo la. Ali ŋa wuli siinoo la. Ali ŋa wuli siinoo la. Nte ka sila Ala la. Nte sila moo la, moo la duniyaa kono, moo maŋ tara duniyaa kono, wallahi billahi tallahi. Hey, duniyaa la yangankatoo, ye duniyaa kono baŋ. Wo le fisa, duniyaa la yangankatoo, wo le fisa laakara la yangankatoo ti de. Laakara la yangankatoo. Aduŋ kimaa meŋ be jee, kimaa meŋ be jee, i be a fo la jahannaba. A ka jumaa le batu? Fo beewaŋolu le baŋ? Wula kono feŋolu le baŋ? Hani? Non, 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 non. Bii niŋ i ye moo kiliŋ, i si a fo, i ye a fo faloo le mu. Ali be kele la le. Wallahi, laakara hani faloo le fisata wo maariŋo doolu ti. Wallahi billahi. Because faloo buka jani laakara luŋo la. Beewaŋ bee i be a siti la, i be i la dookuwo ke la. I buka jani laakara luŋo la de. Jahannaba meŋ be, a be jinnoolu niŋ hadamadiŋolu le. Ali nte sila jahannaba la. Ali ŋa tooɲaa fo hani n na politikoo to. Niŋ i ye Adama Barrow kanu, a kanu, bari tooɲaa fo. Ŋa a je APRC la moolu la. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ŋa Ala tentu baake APRC nkoolu. Allahu akbaru. Wallahi. I ka sila Ala la. Aduŋ, i niŋ a bota jee le. I la ɲaatonkoolu wolu le karandi tooɲaa la. Wallahi. N ko, niŋ moo wo moo bota, i bota political party to, i naata APRC, wallahi billahi, wo luŋo le mu i baloo be kuu la. I be duŋ na tooɲaa kono. Alaji be silaŋ. Lameŋ koto Pasamanse, a koyita bee le ka a fo ɲiŋ mu Yaya Jammeh la dookuwo le. Salamu aleykum. M baalu be kontoŋ na, ali baadiŋo Mamadou Baja, a be siiriŋ Espagne. Ali jukari n na audio, ali ye a janjaŋ duniyaa bee la, a bee ye a soto. M be tooɲaa le fo la, faniyaa m maŋ lafi a la. Ali ŋa Barrow fasa, ali ŋa Barrow yutu fasa, ali ŋa a fasa ɲaadii, ali ŋa a fasa a ye muŋ ke? Hani ɲiŋ Sala la faŋo la audio, a la video, i be GRTS. I te a bondi la de. I te a bondi la. I te a bondi la. I te a bondi la. Abadan. Dookuwo be ke la Banjul ka fo URR. A bee mu Yaya Jammeh la dookuwo le ti. Bari niŋ Adama Barrow wulita ko n na dookuwo le mu to, hani a maŋ a fo do, i si a fo, ay, Adama Barrow be dookuwo la, Adama Barrow, a be muŋ dookuwo la? Fo Nigeria la TV ye a bondi, Adama Barrow be muŋ domo la karoo kono, wallahi billahi, niŋ i ye a fo i ye. Niŋ i ye a fo i ye. Wo si Bajakunda niŋ lepitaanoo teema, a si a dada. A juubee, niŋ a tara Yaya Jammeh be siŋ, billahi wallahi, lepitaani Bajakunda teema, Ala soŋ, ate le be a dada la. A ye wo ke sate jabaa la. Ali be a fo la saayiŋ, ali be Yaya Jammeh tee la, ali be a fo la Barrow, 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 Barrow ye muŋ ke? Hey, hey, ali ŋa sabari. Ali ŋa sabari. Because niŋ i ye a juubee, foloo foloo Yaya Jammeh ye meŋ ke ali ye, ali ye duwaawu ke meŋ ke, wo duwaawu le mutata. Wallahi billahi. Wo duwaawu, wo le mutata. Wo duwaawu, wo buka ke faniyaa ti abadan. Abadan. Assalamu alaikum. M baalu be kontoŋ, ali safee m bulu, bii n na audio seeta, a seeta baake baake. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Ali baadiŋo Mamadou Baja, Spain. Thank you. Assalamu alaikum, baadiŋo forumo moo, nte loŋ Jai Mane. Ala maasoo niŋ Ala kiilaa niŋ Ala saayiboolu barakoo to. Gambia. Bari, toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, Mandinka keebaalu la kuwolu bee, waraŋ i la mansaaloolu. I la mansaaloo jamaa bi jee, a bee mu Kuraana aayoolu ti, waraŋ a bee mu Kuraana kuloolu ti. A te ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Baawo, Mandinka keebaalu le ye ɲiŋ fo i la taarikoo to, i ko, laabuŋ na janoo. Ko a buka fo daboo kooma de. Laabuŋ na janoo. Ko a buka fo daboo kooma. Baawo, ate ɲiŋ some of the UDP supporter, waraŋ ate ɲiŋ so-called UDP supporter, ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Baawo, 2016 no moo jamaa naata i faŋ bula politikoo kono. Itelu naata a je ko itelu loŋ kewolu ti ka tambi kewolu la munnu ye a loŋ ko wolu niŋ Yaya Jammeh si soofaa ɲoo la bankoo kaŋ jaŋ. Yaya Jammeh taariŋ koolaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu naata Gambia ke ko itelu le faŋo ye Gambia loo, waraŋ itelu le taa mu Gambia ti. Because hani i be diyaamu la audio to, n ka i la audiolu moyi le. Bari Soko toujours ate inta Jene bundaa la. Aniŋ ate ɲiŋ security appareil bundaa la. Because nte ka ɲiŋ fo ali ye le toujours. N ko Gambia, a maŋ ke moo la kabiila koodaa ti de. Duŋ Gambia, a maŋ ke ka a fo political party le be ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ taa mu Gambia ti de. Waraŋ, a maŋ ke ka a fo Gambia mu banku le ti muŋ ye a loŋ ko moo le faa ye a loo jaŋ de, hani de, m bee le ka ɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ de, bankoo la kayiroo aniŋ a la tenkuŋo, n suulata wo la duŋ m be lafiriŋ wo la. Bari, ate ɲiŋ UDP supporter doolu bi jee, i ye a kumoo fo le de, i ko niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye, i ko Barrow maŋ soŋ na jii la sanji 3, i ko niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye, itelu fanaŋ, i be marsewolu jani la le. I ye a loŋ wo fota jaŋ ne, wo audio be moolu bulu le taariŋ. Woto, niŋ i ye a je, toujours nte ka diyaamu security bundaa ye, aniŋ intelligence. Bankoo, ali be, atelu mu moolu le ti, muŋ ye a loŋ ko atelu mu bankoo koosuloolu le ti. Pour que a participate, pour que a tem, ka kayiroo sabatindi jaŋ diyaa kuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kewo, mansayaa fanaŋ maŋ sii. Je, Ala maŋ i ke mansa ti, waraŋ mansayaa hadumoo. Ite ko, niŋ ite maŋ mansayaa soto Gambia, wo le be maŋ la. Est-ce que laabuŋ janoo be fo la daboo kooma baŋ? Est-ce que ali ka marsewolu muŋ jani teŋ? Est-ce que wo be Barrow nafaa la muŋ ne la? Waraŋ wo be muŋ ne tiɲaa la Barrow bala? Niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye. Because a maŋ ke Barrow taa de, Barrow buka taa marsee to. A la musu buka taa marsee to. So, niŋ ali ye Gambiyankoolu la marsewolu jani ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo be ate nafaa la muŋ ne la? Bari, toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, niŋ ali ye seetaanoo wulindi bankoo kaŋ, niŋ ali ye a wulindi, ali be a buloo loo la jee le de. Woto, nte Njai Manneh, feŋ wo feŋ ye audio soto kabiriŋ koyi le fo kaatoŋ ka taa bula Gambia banta, ali feeroo ke, ali ye a paasiŋ paasiŋ fo a ye futa ate security bundaa la, ka taa bula ate intelligence bundaa la. Ka a yitandi ali la ko, Njai Manneh ko, a ka a be a yitandi ali la ko, ali ye investigation ke, because some of the so-called UDP supporters, wolu le ye a fo jaŋ last week ko, i be marsewolu le jani la bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna, toujours n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye. N ko, ɲiŋ bankoo, m bee le denta ɲiŋ bankoo la, a la tenkuŋo niŋ a la kayiroo, m bee lafita wo la. Bari feŋ wo feŋ keta sababu ti pour ka seetaanoo wulindi, ka seetaanoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, i kuŋo be tu la jee le de. N ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye de. Bari, n ko, Adama Barrow mu elected president, a be siiriŋ bankoo kaŋ jaŋ ne for 5 years. Ali la marsee janoo, aniŋ ali la marsee janibaliyaa, wo te a tinna Adama Barrow jii jaŋ de, hani de, niŋ muŋ ko miire ke fanaŋ nene jaŋ de. Niŋ a diyaata muŋ ye, i ye bankoo bee jani, bari Adama Barrow be siiriŋ ne de, wo te ka a fo ka bankoo bee jani. Wo te a tinna Adama Barrow jii jaŋ de, Adama Barrow be tara siiriŋ jaŋ ne fo karte fayoo, niŋ karte fayoo naata a ye tenteŋ. So woto ite la wo bankoo la marsee janoo, aniŋ ite la wo bankoo janoo, wo mu ite la haajoo le ti, Adama Barrow maŋ wo kalamuta. Adama Barrow maŋ wo kalamuta. Bari, toujours n ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye. N ko, ɲiŋ bankoo m bee le denta a la. Moo ye kayiroo duwaa, i ye tenkuŋ duwaa. Because i ye hadamadiŋo muŋ je, a maŋ lafi kayiroo la, a maŋ lafi tenkuŋ na, seetaanoo nene maŋ mala a ɲaa la de. Billahi wallahi, seetaanoo nene maŋ mala a ɲaa la. Bari niŋ seetaanoo nene malata ite ɲaa la, niŋ ite ye seetaanilaalu je, waraŋ i ye moolu je munnu be seetaanoo kurukuru kaŋ, ite ka taa i la haajoo la, ite ka wolu fili jee le. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye de. N ko, nte Njai Manneh, Hasen Njai Manneh, nte buka seetaanoo duwaa de, duŋ n maŋ lafi seetaani kuwo la, duŋ soko seetaani moo, n maŋ lafi a la de. Because baawo, seetaanoo wulita nte ɲaa la n na bankoo kaŋ Jamahiriya Libya. Hadamadiŋo muŋ kasaarata nte Njai Manneh ɲaa loŋ ne. Hadamadiŋolu muŋ ye i la koodaalu fili jee. Muŋ saata hadamadiŋo moo 200,000 niŋ feŋ. Munnu ye i la koodaalu fili jee ka taa baŋ nte la bankoo kaŋ, nte Njai Manneh kiliŋ te jee muŋ ye n kumpa. Ate Jamahiriya. So niyolu muŋ fanaŋ kasaarata jee, kiliŋ te jee muŋ ye nte kumpa, because m be a kalama le, a ye n tara, keloo keta ɲaa la jee le. Fo Muhammad Kadhafi ye a wulu faa, wo bee keta ɲaa la jee le. So nte ye a loŋ muŋ mu keloo ti de, n ŋa keloo loŋ ne de. Gambiyankoolu, moo ye kayiroo duwaa de, duniyaa maŋ sii de. N ko, mansayaa hadumoo maŋ sii, ka a fo ite maŋ a soto. Ala ye a dii muŋ na, ite ko i ɲaata noo la de. I ko i be bankoo le bula la masiiboo kono. A be ke la i kuŋ kaŋ ne de. Bari, m be n fanaŋ fo la ate ɲiŋ His Excellency the President. I be a fo la moo ye Gambia bankoo to ɲaatoŋ ko ate ɲiŋ Doctor Alhaji Adama Mamadou Barrow. M be n yitandi a la ko, sometimes in a democracy, waatoo doo bi jee keeɲaa ka si luwaa la le. You react. Because moolu doolu bi jee, wolu maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, they are outside the country. Wolu be bankoo banta le. But they always pumping the fuel. They always pumping the fuel. So, ɲiŋ marsee jaloolu muŋ keta teŋ. Itelu le ye a fo i ko i be marseewolu janniŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Woto niŋ marseewolu janta, woto m be m buloo tiliŋ na itelu le la. Woto i la mansakundaa ɲanta de react. Munnu be banta la bankoo, semboo be i bulu le, i la mansakundaa semboo be a bulu le. I ye semboo soto le, moo muŋ be siiriŋ banta la bankoo kaŋ, a be seetaanoo kurukuru kaŋ bankoo kaŋ, waraŋ a ye seetaanoo kuru, waraŋ a ye marseewolu janniŋ bankoo kaŋ, i ye semboo soto le, a be bankoo bankoo to, i ye wo mansakundaa, i ye leetaroo safee wo ambassadeur be i la bankoo kaŋ jaŋ de, i ye leetaroo safee, i la mansakundaa ɲanta wuli la le ka leetaroo safee wo ambassadeur ye, i ye a kii i la intelligence, bankoo ɲiŋ na intelligence, i ye a maarii kisikisi, i ye a muta tap, i ye a murundi, i ye naa wara, i ye a kiitindi, i ye a samba naŋ, i ye naa kiitindi jaŋ. I ɲanta ɲiŋ ne ke la, because niŋ i ko i be ɲiŋ kulubaloolu bula la i faŋ bulu, a maŋ beteyaa, because ɲiŋ marsee janoo i ye a fo le, itelu le ye a fo jaŋ, i ko i be marseewolu janniŋ na le. So niŋ n naata a je marseewo janta. So, woto n ɲanta n bulu konondiŋo tindiŋ na itelu le la. Because audio le ye a fo le, i diyaamuta audio to i ye a fo. I ko, i be marseewolu janniŋ na le. Duŋ i la mansakundaa ɲanta loo dulaa taa la le, because i la mansakundaa ye semboo soto le. Kabiriŋ internal fo external issue. I la mansakundaa ye semboo soto le to deal with the peace, to maintain the peace. I la mansakundaa ye semboo soto le. So, waatoo doo bi jee, i be kaani dimbaa taa la, i ye a taa i ɲaa kono, i la mansakundaa, i ye wuli, moo doolu duŋ be banta la bankoo kaŋ, they are pumping the fuel in this country. I la mansakundaa ye semboo soto le, i la adviser bi jee le, i la political adviser bi jee le, i la government spokesman bi jee le. I si a kii a ye taa wo bankoo to, ka a yitandi wolu la security la ko, ɲiŋ moo kaariŋ be ali la bankoo kaŋ jaŋ ne, ate le be n na marseewolu janniŋ kaŋ, waraŋ ate le be, they are pumping the fuel. I ye wo semboo soto le. So, woto i la mansakundaa ɲanta react la le. Woto ala baraka baake ate n baadiŋo forumoo moolu, nte la n jayi ma le. Faliŋo ɲanta ke la dookuwo le. Faliŋo ɲiŋ moolu ɲanta a loŋ na ka a fo a falinta le. Moolu ɲanta a feel la le ko Laminkoto Pasamance moolu ye a feel ɲaameŋ bii, n lafita Gambiyankoolu bee ye a feel wo ɲaa, ka a fo faliŋo keta le. Anduŋ ɲiŋ be ke la ɲaato taa fanaŋ ne ti. Woto bii ali la naa jaŋ ka naa maabee, wo keta ntelu le kontaani kuu baa ti. N na partenaire melu bi jaŋ, i fanaŋ i kontaanita le. Wayri n naata jaŋ nuŋ ali maŋ funti. N na partenaire be a je la le ka a fo ko, haa, ɲinnu de dookuwo meŋ keta, i maŋ dookuwo ɲiŋ je, anduŋ i maŋ kontaani dookuwo ɲiŋ to. Bari bii ali la funtoo ye wo yitandi le, ka a fo ali kontaanita dookuwo ɲiŋ na kuwo to le, anduŋ ali daa be Gambia la ɲaato taa kono. Woto Pasamancekoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Siyo meeta le, anduŋ n na luntaŋolu ɲiŋ wolu ɲanta sayi la le. Niŋ wo nte bii, m be rally baa, m be wo le ke la Pasamance jaŋ, m be laa la nuŋ jaŋ fo saama, wayri n kontaanita le. Anduŋ niŋ i kontaanita fo i la kontaanoo, fo i ye wo yitandi. Woto saatewo alkaaloo aniŋ saatewo almaamoo, m be a bee kontoŋ na. N na siloo meŋ ye m bondi Banjul pour ka naa Laminkoto Pasamance pour ka a yele. Bari m be a yele la, n ŋa kolejoo loo Basse, m be wo fanaŋ yele la Teneŋ luŋo. Anduŋ Alhawa la taamandiroo, n ŋa wo fanaŋ na headquarters baa le londi Bansaŋ, m be wo fanaŋ yele la le Araba luŋo. Wo le ye n naati naŋ boloŋ kono jaŋ, dulaa te jamfa la nte, wayri ŋa a loŋ ne ka a fo ko, dookuwo, wo lemu ntelu la focus ti, anduŋ dookuwo wo lemu ntelu la jeeroo ti. Anduŋ ŋa a miira Gambiyankoolu ali lafita dookuwo la, anduŋ n lafita Gambiyankoo bee, a bee ye kafu n na pour ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Moo te ɲiŋ bankoo dookuu noo la, niŋ a maŋ ke ntelu le ti. Ɲiŋ partenaire melu bi jaŋ, i si m maakoyi noo le. Bari pour ka dookuwo ɲiŋ ke a ye ke, ntelu faŋo lemu wo ti. Anduŋ niŋ meŋ be i maakoyi la, Niŋ a ye a juubee, ite maŋ tara i faŋ maakoyi la, niŋ ite maŋ bataa, ate be bataa la. Woto Pasamankoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi, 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 a baraka. Wo le mu bankoo president Alhaji Adama Mamadou Barrow, wo kumakaŋ diimaalu, kumakaŋ ɲimmaalu, kumakaŋ jankuriŋolu mennu ye a loŋ ko be looriŋ siratal mustakina kaŋ, a ye a fo Gambiyankoolu ye, tuŋ wo le mu bankoo president ti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ɲiŋ saatewo alkaaloo Lamin Koto Pasamas, ɲiŋ alkaaloolu bee m be i kontoŋ na. M be saatewo almaamoo kontoŋ na aniŋ almaamoolu mennu maabeeta jaŋ. Wallahi. M be seefoolu kontoŋ na, m be governoolu kontoŋ na mennu be jaŋ bii, National Assembly members aniŋ n na ministaalu, aniŋ n na luntaŋ baalu mennu be jaŋ bii. Ɲiŋ luntaŋolu wolu le ye a kendi noo, ɲiŋ siloo dadaa noota. Ɲiŋ luntaŋolu bii, ɲiŋ mu luntaŋ kummaa baalu le ti Gambia kono, anduŋ i naata maabee jaŋ pour niŋ i ye ɲiŋ kontaanoo ka a yitandi ɲoo la bii. Woto feŋ feŋ mu wullinkoo ti, bii i si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi, alhamdulillahi. Ɲiŋ siloo a siyaata sanji 15 ti. Siloo kumoo be fo kaŋ, Lamin Koto Pasamas. Siloo loŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia bee le ye siloo ɲiŋ loŋ. Siloo loŋ meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata fo a futata tembe to meŋ ye a loŋ ko niŋ i ko Lamin Koto Pasamas, niŋ i ko Pasamas doroŋ i ka a fo le a jamfata Gambia kono. Bari bii, kabiriŋ n ɲanta ɲiŋ siloo kulli la, i ye n ɲininkaa siloo ɲiŋ ɲanta kulli la mintoo le. N ko i ye siloo ɲiŋ n bi taa kulli la Pasamas le, bari Pasamas loŋ dulaa meŋ moolu bee ka a fo a jamfata le, bari n lafita moolu bee ye a loŋ ka a fo ko bii Pasamas maŋ jamfa Banjul na, Pasamas katata moolu kono le bii. Wallahi. Wo le ye a kendi n ko bii batu ŋa naa Pasamas. Bari ɲiŋ Pasamas saatewo kono jaŋ, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa taarikoo soto le ɲiŋ saatewo kono. 1997, n na musoo be karandiroo la nuŋ, anduŋ i ye a post nuŋ Pasamas. A be karandiroo la ɲiŋ saatewo kono jaŋ, n naata a juubee Pasamas in 1997. N bi naa waatoo miŋ a keta samaa le kono. Kabiriŋ n bota Banjul, n maŋ futa noo Pasamas, fo a saamoo le n futata Pasamas jaŋ, pour ka naa n na musoo juubee. Hakke siloo la koleyaa. Ŋa n laa jaŋ suuta kiliŋ, suuta fula, n sarata n be sayi la. N niŋ n na musoo ye n buloo dii ɲoo la. Kabiriŋ n niŋ a sarata n ko a ye ko saayiŋ, ŋa a loŋ ite be wuli la Pasamas ka naa nte tarandi Banjul, bari nte nene te wuli la Banjul ka naa ke tara Pasamas, hakke siloo la koleyaa kamma. Wo luŋ n na musoo a niyo toorata baake. A ɲaajiyo bota, a kumboota. A kuwo keta nii toora baa ti, because of Pasamas la jamfoo kamma. Bari wo luŋ n be a fo kaŋ luŋ meŋ, n nene maŋ a miira nuŋ ka a fo Lamin Koto Pasamas siloo, nte faŋo nte le bi naa ke la president ti, ka naa ka wo siloo donkuu, ka Pasamas bondi dinkoo kono. Wallahi, wallahi. Woto i si a loŋ ko Ala doroŋ ne ye wo noo. Wallahi. Kabiriŋ liifoo siita, n na musoo ye liifoo taa summer holidays. A taata n ye a kombo, kabiriŋ liifoo be baŋ na, a ko n ɲe saayiŋ n be a ke la ɲaadii le, n ko a ye a tu ite le bulu. Pasamas nte te taa la jee koteŋ. Wallahi. N na musoo ye leetaroo safee wo le to, ka resign from education, a ye karandiroo bula aniŋ bii teema, a maŋ dookuu ke kotenke, a tarata housewife yaa la, because of Pasamas la jamfoo kamma. Bari wo juloo a kuntuta bii le. I ye a loŋ i ko niŋ moolu be ɲoo soosoo la ka a fo tiloo boyita le, a maŋ boyi. Niŋ wo ɲoo soosoo be keeriŋ, woto suwo maŋ kuu, niŋ suwo kuuta, wo ɲoo soosooroo te ke la. Wallahi. Bii moo bee ye a loŋ ne ka a fo ko Lamin Koto Pasamas. I si wuli noo Pasamas le, leeri 4 kono, i ye futa Kombo. Woto i si taa noo Kombo le, i ye muru naŋ Pasamas jaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko dookuwo feeroo le ka a samba, hakkiloo le ka a samba. Lamin Koto Pasamas siloo dookuuta, bari baa le be niŋ karadoo teema. Wo le ye a kendi bii n be birijoo loo kaŋ ali la jaŋ, saayiŋ a tuta alitelu le bulu. Ali lafita taa la kara wo kara la, bulubaa niŋ maraa, a tuta alitelu le bulu. Wallahi. Ali lafita ali taa North Bank, niŋ ali taa South Bank. Wallahi, wallahi, wallahi. Allahu akbar. Bari niŋ n naata jaŋ fo i ye feŋ feŋ be ɲiŋ siloo kaŋ, ka a bo Pasamans ka naa fo Laminkoto, fo ŋa naa jaŋ ŋa a bee tentu. Siloo ɲiŋ te dookuu noo la nuŋ, naata ali maŋ ali buloo kafu jee. Siloo ɲiŋ te dookuu noo la nuŋ, naata la dookuulaalu ɲiŋ ali maŋ ke i la jaati kendoolu ti. Ali keta jaati kendoolu ti, wo le ye a kindi dookuwo ɲiŋ keta, janniŋ a baŋ waatoo teema, i ye a baŋ kari wooro, janniŋ a baŋ waatoo teema, woto ali telu le ye wo kendi noo. Woto m be ali nimbaara la baake. Aniŋ feŋ feŋ ye katoo ke puru ɲiŋ dookuwo kenoota, fo bii, n naata jaŋ puru ka celebrate, ŋa n na luntaŋ kummaalu soto, luntaŋolu meŋ ye a loŋ ko i naata puru ka moolu maakoyi, puru ɲiŋ bankoo be, ɲiŋ siloo be dookuu noo la ɲaamiŋ. Wo le ye a kindi bii ŋa a fo i ye ko, siloo meŋ be Badaa la, aniŋ Laminkoto Pasamans teema, Bansaŋ maafaŋo aniŋ Basse maafaŋo, wo mu sila ti meŋ ye a loŋ ko n lafita puru a ye dookuu, anduŋ ŋa a dati le, a semboo te n na, bari ŋa a loŋ ne ko, Laminkoto Pasamansinkoolu, i miita baraa la le, anduŋ a jarita n ye, puru ŋa wo dookuwo ke, n lafita ali ye a buloo duŋ jee, puru ka m maakoyi puru ŋa wo dookuwo fanaŋ ke. Feeroo le ka bankoo dookuu, n ke kamfaandiŋ faŋ ɲaadaa fuulindoo ti. Jamaa le maabeeta jaŋ. Senegalinkoolu be n kono le, moo doolu bota dulaa jambaalu to, moo doolu bota banku doolu to. Bari Senegalinkoolu doolu bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko i naata puru ka naa moolu faabandi ɲiŋ dookuwo kono. Senegal la télévision baa, i ka a fo meŋ RTS, a bi jaŋ, a naata puru ka naa maabee ɲiŋ to, ka naa siloo ɲiŋ juubee, ka siloo ɲiŋ film, ka a bondi fo duniyaa bee si a je noo ɲaamiŋ. Woto m be wolu moolu tentu la, m be i jayi la. I niŋ i la ɲaatonkoo Mister Sow, i niŋ wo le naata, wo doroŋ ne ye naati puru ka naa jaŋ puru ka moolu faabandi. Woto siiɲooyaa mu kuu kende baa le ti. Anduŋ ŋa a loŋ ko Pasamans, ali niŋ frontière maŋ jamfa ɲoo la. Woto siiɲooyaa kendoo, wo le ye wo saabu noo, woto RTS nkoolu, m be i bee kontoŋ na, aniŋ media houses melu bi jaŋ. Ka taa GRTS, ka taa QTV, aniŋ télévisionolu melu bee bi jaŋ. M be a bee tentu la, m be a bee jayi la. Ntelu bii, n kontaanta le. Muŋ ne ye n kontaandi, wo le ɲiŋ ti ko hamme baa le be keriŋ nuŋ Gambia. Puru dookuwo meŋ ɲanta ke la bii wo hammoo a timmata le. Presidentyaa hani a danta ɲiŋ na le. Woto wo be ke la taarikoo ti nte la presidentyaa kono, ka a fo ko Laminkoto ka a bondi dinkoo kono, President Barrow wo le wo saabu, anduŋ a keta saŋ jumaa le kono, 2020. Woto m be a fo la le ko, Gambia pareeta dookuwolu la saayiŋ. Diyaamulaalu wolu be continuer ka diyaamoo ke. Bari ntelu be continuer puru ka dookuwo ke. M be sila dookuwo ɲiŋ m be a continuer na le. M be saloolu dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. M be kuraŋo dookuu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I si a je Gambiyankoo bee, a bee si a feel ka a fo ko bankoo de a falinta le. Wallahi. Assalamu alaikum, Solutions for Gambia. Assalamu alaikum, m baadiŋ forumoo moolu. M be moo bee kontoŋ na ɲiŋ sibitiluŋo la, n na ali baadiŋ Malam Sam Ceesay. Baadiŋolu, m be kontondoo foloo la n na forumoo baamaa la, meŋ keta Kanku Fati ti, aniŋ n na baaramusoolu meŋ bee be ɲiŋ forumoo kono, aniŋ Fati kundankoolu meŋ bee be jaŋ, Pa Usman Fati ɲolu, m be ali bee kontoŋ na. M be n na jetebaalu fanaŋ kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko luŋ wo luŋ i be dookuwo la ɲiŋ forumoo kono jaŋ, meŋ keta n na executive teamoo ti, aniŋ n na admin groupoo meŋ bee be jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, luŋ wo luŋ ali be dookuwo meŋ na, m be Ala daani la fanaŋ, Alamaa Ala ye ali joo la. Baadiŋolu, bii n te diyaamu sendi la baake, baawo n fele n fanaŋ be time crunch le kono jaŋ. Bari n lafita ɲiŋ topikoo meŋ be laariŋ taabuloo kaŋ, ŋa naa ŋa domandiŋ fo jee. N fele m naa pare wo la m bi taa finti la, n diŋolu bi taa basketball play la jaŋ bii. M be i samba la jee, ŋa siŋ i la geemoo jiibee, niŋ m bota jee biti wo ntolu Gambianolu meŋ fanaŋ be jaŋ in the state of Indiana, m be naa n na Gambia la independence ka celebrate le every year. Bii le benta wo luŋo fee, n ɲanta wo fanaŋ celebrate la bituŋ buloolu be mutariŋ. So woto m be kontondoo daandi la jaŋ, m maŋ moo wo moo too fo, m be ali bee le maa, moo bee be ɲiŋ forumoo kono, ka tara n na duwaa la jetebaa kaŋ Alhaji Karamba Suwani, m be a fanaŋ kontoŋ na, m maŋ ɲina moo wo moo la. Woto baadiŋolu, n si duŋ straight fo topikoo kono, topikoo meŋ be laariŋ taabuloo kaŋ, wo le keta ɲiŋ budget kuwo meŋ be safo, walla ɲiŋ loans aniŋ grant kuwo meŋ be fooriŋ, fo kaŋ, a fota forumoolu to, a si ke a fota forumoolu to, m maŋ a moyi dulaa to foloo, other than ŋa video meŋ jiibee, ŋa a je ko n na honorable member kiliŋ be looriŋ a be a fo kaŋ, meŋ keta Yakumba Jaiteh ti, a be a fo la loan aniŋ grantsolu meŋ n na mansakundaa ye taa, i ye samba National Assembly, puru National Assembly ye jiibee puru ka i approve, i si a je loansolu si taa, a ɲanta ka taa daamiŋ. Nte la jeeri foloo to wo to, ŋa meŋ foloo je jee, a kummaayaata baake baawo, Naani maŋ a je dulaa to duniyaa kono meŋ ye a loŋ ko i be loŋ taa la dulaa to, i ye hawji, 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 hawji doolu loo i kaŋ, ka a je ko ali tara, ali tara, ali tara, ali ɲiŋ approve, pour ɲiŋ loan ye soto. N ŋa wo je Gambia doroŋ ne la. Baawo loansolu niŋ grantsolu niŋ i naata, daa wo daa, banku wo banku, i la National Assembly ye right soto le i ye sii, i ye a scrutinize, i ye a juubee, i ye a kisikisi, i ye a santoo niŋ a duumoo niŋ a konoto niŋ a koomoo bee juubee, muŋ ne mu Gambia nafaa ti jee. Baawo feŋ wo feŋ bi naa bankoo too la, niŋ ko loan lem walla grant lem, wo mu n na bankoo bee le taa ti. Wo maŋ ke moo kiliŋ taa ti, wo maŋ ke political party taa ti, wo maŋ ke moo group, certain group noolu taa ti. Wo mu bankoo le taa ti. Woto National Assembly meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu le ye i elect, i ko i ye ko ali taa siɲee ɲiŋ dulaa to, ali ye i kaŋolu taamandi n kaŋo kaŋ. Baawo alitolu tomboŋ na le taa sii jee, baawo m bee te sii noo la jee. So, ŋa alitolu le select, ŋa kartoo fayi ali ye, pour ali ye taa sii ɲiŋ dulaa to, ali ye loo Gambia too la, tundi wo tundi, bata daa wo daa, ali ye loo ntolu la moolu too kaŋ, kaŋo kaŋ jee, ali ye a je ko teleŋo niŋ tooɲaa ye taama. National Assembly be wo ɲaama le. Moolu le ye select pour i ye taa loo n ye jee. Baawo democracy be wo ɲaama le, democracy through representation, meŋ ye a loŋ ko ŋa n na National Assembly moolu le select pour i ye taa i represent at the National Assembly, i fanaŋ ye legislative branch ɲiŋ taa, wo ye ke i taa ti, meŋ ye a loŋ ko wo mu mansakundaa la taamabula, wo mu, I'm sorry, democracy la buŋ kiliŋo le ti. So, a kummaayaata baake, ka a je ko wolu la dookuwo ye a ke a ɲaama, hawjinditoo kana tara jee. Moo wo moo ko i be n hawjindi la, niŋ moo ti, m be a fo la, you know what, get out of here. M be a fo la ne finti jaŋ, niŋ i ko i be n hawjindi la, m be ke baa, ɲinnu bee ye a loŋ ko moolu le ye i tomboŋ, i be looriŋ bankoo diŋolu le jee pour i ye dookuwo ke. Niŋ moo wo moo naata ko a be wolu hawjindi la, i ɲanta a fo la, you know what, get out of here. We need to do our job. We don't need you here. Get out until we finish. Taa i ye bo jaŋ, i ye finti jaŋ, fo ŋa n na dookuwo ke ŋa pare, n si nene danko. Itolu ɲanta wo le faŋo fo la i ye, baawo i lafita ka i hawjindi. Niŋ i maŋ horomoo niŋ buuɲaa loo i kaŋ, ka i respect i la dookuwo kaŋ, fo ka taa fo ko i be i hawjindi la le, ntolu la ɲiŋ lem luwaa dadaalaalu ti, baadiŋolu, problemoo be wo to. Yoo, baadiŋolu, n fele m be group 2 le, m be record kaŋ group 2 le, niŋ m pareeta m be immediately sawuŋ la group 1 le, janniŋ m be finti la jaŋ, so, n lafita doroŋ pour ali se a loŋ wo ɲaama. Baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaameŋ, nte maŋ a je dulaa to duniyaa kono, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ siifaa ka ke. Wo ye muŋ ne yitandi nte la n na Gambia bankoo kaŋ, baawo Solutions for Gambia, m bi jaŋ pour Gambia le ye, n si diyaamoolu fo, n si kuwolu ke, m be kuu wo kuu ke kaŋ, m be a ke kaŋ ne pour ka n na mansakundaa support, m be a ke kaŋ ne pour ka n na bankoo je a taa ɲaato, bari niŋ ŋa siloo fanaŋ je meŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kuu, m be a fo la le, meŋ ye a loŋ ko n si n na mansakundaa advise otherwise. Wo lem ɲiŋ ti i maŋ ɲaŋ na ka wolu ke. So, pour ka tooɲaa fo i ye, baawo niŋ ɲiŋ mansakundaa bota jee, mansakundaa doo naata, hani kabii Solutions for Gambia be tara jaŋ ne, be tara operate la, n ka operate ɲaameŋ. Woto ɲiŋ loansolu niŋ grantsolu meŋ ye a loŋ ko Minister of Finance ye wo samba député buŋo to, Minister of Finance maŋ ɲaŋ na ka hawjilee kaŋ ke, hawjinditoo ke, kuwo ke hawji ti, ka a fo i ye pour i ye wo ɲiŋ kuwo ɲiŋ tara i ye a approve. A si ke i ye a deny faŋ. Niŋ i ye right soto le fo i ye a deny. Niŋ i maŋ a loŋ meŋ be, i si a fo noo le, okay, you know what, n te ɲiŋ faŋo approve la, m be a deny la le. Bari sometimes wo ka a tinna n ka m miira n na mansakundaa, sorry, n na député buŋo fanaŋ kono, muŋ moo siifaalu le be jee. Because a kummaayaata baake pour Gambia diŋolu ali bee ye ɲiŋ loŋ ko, député wo député tarata siiriŋ député buŋ kono, a maŋ tara Gambia bankoo la interest juubee kaŋ, fo a ka loo doroŋ ka a fo ko meŋ diyaata ate be wo le ke la, walla a ka individual group le support, walla president lafita feŋ feŋ na ate be wo le ke la, hani ate a maŋ beteyaa bankoo to a be wo le ke la, wo député wo maŋ ke député kendoo ti. Karte fayi naa la, niŋ député karte fayoo siita, ali ka naa kartoo fayi, ali ye a bondi jee, let's teach that person a lesson. I si a je députéwolu si kuwolu ke a ɲanta ke la ɲaama. Baawo ŋa 22 years of Jammeh administration o je le. Wo taamata ɲaamiŋ, députéwolu be jee le yasa, yasa, yasa la la. Moo buka haaɲi ka kuu ke, moo buka haaɲi ka kuu challenge, because democracy maŋ soto. Woto niŋ democracy naata saayiŋ ko democracy le sotota, wo ali wuli, i ɲanta wuli la le, hani wo waatoo kono i ɲanta ka wuli ka a ke, bari ŋa ɲiŋ loŋ ne fanaŋ ko i ka i miira i kuŋo la niŋ i la dimbaayaa niŋ i la life. Ŋa wo understand ne, doolu bi jee wo le ye a tinna i buka kuu doolu be ka a ke. Bari niŋ i ye kuu tilimbaloo tiliŋ i la, i maŋ haaɲi ka kuu ke jee. I ye a fulanjaŋo fanaŋ naati, i maŋ kuu noo jee, woto ite ɲanta muŋ ne ke la, i ye i foɲo jee. I si i foɲo noo le, wo moo te i muta la kuu la wo to. I ye i foɲo jee, i ye taa kuu doo to meŋ ye a loŋ ko i be teleŋo niŋ tooɲaa taama la jee, walla i ye a je teleŋo niŋ tooɲaa be taama la daamiŋ, wo le ye fisa i ye tara dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko teleŋo niŋ tooɲaa maŋ tara taama kaŋ jee. I ye continuer wo kaŋ, ite fanaŋ ye kafu wo ma, ali ye tilimbaliyaa taamandi. Wo maŋ beteyaa, ŋa wo le je nuŋ for 22 years of Jammeh administration, m maŋ ɲaŋ na ka wo je ɲiŋ current administration o kono. Baawo ŋa democracy fight le, fo ŋa a soto, a naata n na bankoo kaŋ, n ɲanta loo la n siŋ fuloo la ka a je ko democracy ye stay, mennu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke niŋ Jammeh regime kono, i naata ka moolu influence puru ka moolu la hakkiloolu falindi, ka a je ko meŋ ka taama nuŋ, itolu dalita nuŋ meŋ na, wo nonsense kuwolu kana taama kotenke. Woto n ɲanta ka make sure ko n na député buŋo, wolu ye wo right soto le, ka kuwolu challenge, komiŋ Yakumba Jaiteh ye a challenge ɲaamiŋ. Wo le mu the right thing ti, m be a support la ɲiŋ kaŋ baake, no député wo député wulita nuŋ ka loo, ka ɲiŋ kuu fanaŋ kisi kisi ka a je ko tooɲaa ye fo foloo, janniŋ m be ɲiŋ approve la ka, yeah, they have every right ka kuwolu question. Baawo niŋ i ye 47 million i ye wo fo naŋ, i ye wo safee ko 47 million, bari i maŋ wo breakdown o yitandi, fo ko 1.6 million wo le bi taa for consultation, i ye wolu ke jee, i ye kiliŋ kiliŋolu ke jee, mennu be duŋ na equipment and vehicle expenses, salary and wages and allowances, i ye wolu fo jee, bari hani kabii ɲiŋ 47 million o kuŋo maŋ fo jee. A bee maŋ fo, a fota ɲaamiŋ, of course, ntolu maŋ document o ɲiŋ read, m be lamoyi kaŋ doroŋ, Yakumba ye a fo ɲaamiŋ, woto kuwolu le be ɲiŋ kono mennu ye a loŋ ko a maŋ seneyaa. A maŋ seneyaa, i ye feŋ ne embed, i ka a fo meŋ embed, i ye feŋ ne dundi a koto woto, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ finti moolu ye kenebaa to puru moolu si a loŋ. Woto transparency maŋ tara keriŋ. Yoo, baadiŋolu, hani kabii niŋ i ye a juubee ko 47 million US dollars, which, niŋ i ye a juubee faŋ 47,770,000, i ko 17 million bi taa, wo be ke la grants le ti, and 4 million in loans, and $4 million for consultation. I ye wo doolu state jee, bari hani kabii a maŋ equate to 47 million nte la jeroo to. M maŋ wo to jee, bari m maŋ a fo wo te jee de, bituŋ wo toomaa la kamuta wolu be ndukundiŋ ne, wolu maŋ finti moolu ye, nduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko bankoo ka wolu le represent, na mansakundaa meŋ ye a loŋ ko moolu le ye kartoo fo na president o ye, wo fanaŋ ye a la executive branch o ɲiŋ select, ka loo jee ka n na bankoo taamandi, woto na National Assembly mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko ɲanta ka lamoyi le, baawo itolu be ntolu le jee. A kummaayaata baake ka a je ko kuwolu scrutinize, ka a je ko meŋ mu siloo ti wo ye taama bankoo kaŋ. At the same time, n na understanding mu meŋ ti saayiŋ teŋ, fo n si n na diyaamoo faliŋ domandiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko grants ɲiŋ aniŋ loans ɲiŋ i ye a approve already. Wo keta n te disappointment ne ti niŋ i ye a tara i maŋ kuwolu kisi kisi, i ye a bee bondi ɲoo to, suboo niŋ kuloo bondi ɲoo to, i ye a juubee muŋ ne bi taa miŋ to le, muŋ ne bi taa miŋ to le. Baawo niŋ i ko a bi taa projectolu le to, projectolu mennu ye a loŋ ko musoolu la kafoo le, women kafoolu le mu wolu ti. Nduŋ Gambia ye women kafoolu soto le already, bari i ko i be 40 more, women kafoo 40 ɲoŋ kutammaalu le londi la, wolu be bo la miŋ to le. Wolu mu questions le ti minnu ye a loŋ ko ŋa a je le Yakumba ye ɲininkaa, a kummaayaata baake, baawo feŋ wo feŋ naata puru bankoo too kaŋ, that means bankoo bee le taa mu. Moo bee le kaaɲanta jee. Ɲiŋ maŋ fisaa ɲiŋ doo ti, ɲiŋ doolu fanaŋ maŋ fisaa ɲiŋ doolu ti, ɲiŋ kafu doolu maŋ fisaa ɲiŋ kafu doolu ti, walla ɲiŋ saatee kaariwolu maŋ fisaa ɲiŋ saatee kaari ti, woto a kummaayaata baake ka a je ko equal treatment o ye ke jee, komiŋ luwaa ye a fo ɲaamiŋ. A kana ke ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moolu, m be ɲiŋ mu kafoolu mennu taa la teŋ, ɲiŋ le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be president o kooma. Ɲiŋ doolu mennu maŋ tara, feŋ wo feŋ maŋ tara president o kooma, walla president la kafoo to, ite daa te ɲiŋ to. No, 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 ɲiŋ maŋ ɲaŋ na taama wo ɲaama, a maŋ ɲaŋ na ka ke wo ɲaama, baawo loans and grants meŋ naata puru n na bankoo le ye a taa. A juloo be taa la, a be duŋ na n na bankoo kuŋo le kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko alitolu taxpayer le bee le be a joo la. Fo i be president la kafoo to baŋ, fo i be APRC le baŋ, fo i be UDP le baŋ, fo i be GDC le baŋ, fo i be, m maŋ a loŋ kafu yo, PPP o NCP o ɲiŋ party doolu bee to. It does not matter. I be daa wo daa, ɲiŋ la taxpayer kodoo be ɲiŋ joo, wo le be a joo la. Feŋ wo feŋ mu loan ti, Gambia bee le denta a la. Woto, niŋ loan naata, a loan fanaŋ ye duŋ kuu to meŋ ye a loŋ ko a be Gambia bee le nafaa la. A ɲanta ka taama wo ɲaa. Niŋ presidential advisor buka ɲiŋ fo president ye ka moolu, ka sila doolu fo a ye, i be a naani kaŋ ne, i be a filindi kaŋ ne, i be a dundi kaŋ problemolu fanaŋ kono. Woto, komiŋ nte la diyaamoolu kono ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, President-o ɲanta ŋa moolu soto mennu ka advice kendeke, but unfortunately, nte la jeeroo to ŋa a je ko wolu maŋ tara jee. Mennu ka advice doolu be jee ka a filindi la kuu doolu le la, mennu ye a loŋ ko i maŋ taa ke la ɲaama. Donc, faleŋo be ke la de, kuu kiliŋ te labaŋ na. So, ŋa ɲiŋ loŋ ko, Jammeh siita jee le for 22 years a taata. Before Jammeh, Jawara le be jee. And then Jawara bota jee, Jammeh naata, Jammeh bota jee, Barrow naata, Barrow fanaŋ be bula jee le. Doo le bi naa, aduŋ meŋ bi naa a si ke, a si ɲiŋ kuwolu bee kisikisi, baawo ŋa ɲiŋ loŋ ne ko kodoo niŋ loans niŋ grants naata puru mansakundaa, puru na bankoo ye, woto wo dunta daamiŋ wo kodoo commissioner ɲanta ka wo kodoo wisite, niŋ a maŋ taa ɲaama ka make sure ko, niŋ a maŋ taa ɲaama i ye moolu hold accountable, mennu ye a loŋ ko wo le responsibility ɲiŋ na. Luwaa ye buloo le kaŋ, meŋ ɲanta ke la wo ye ke jee, niŋ i ye a tara i maŋ a taamandi a ɲaama. M maŋ a fo ko i maŋ taa taamandi la a ɲaama de, m be meŋ nooma wo lem doroŋ a ye taamandi a ɲaama, teleŋo niŋ tooɲaa la, feŋ kana taa moo la jifoo kono, feŋ kana waali jee a taa duŋ kuu doo kunto, komiŋ Yakumba ka a fo ɲaamiŋ, ka kodoolu doolu, budget-o lem, komiŋ budget-o lem doroŋ i ye a londi, i ye allocation-o le ke jee, ka a fo meŋ allocation, i ye kodoolu doolu allocate pour consultation. But consultation, niŋ i be wo ke la, i ka wo ke le before i ye duŋ project-o kono. Not after i ye project-o taa, kodoo taa, ko i bi naa project-o start la. Yoo, baadiŋolu, niŋ fulanjaŋo fanaŋ mu muŋ ne ti, wo lem ɲiŋ ti, niŋ i ye a je department wo department, komiŋ agriculture, n ka minister soto jee le, n ka permanent secretary soto jee le, n ka director soto jee le, wo permanent secretary niŋ wo director, wo lemu the technocrats ti mennu ye a loŋ ko wolu ɲanta ka minister ɲiŋ maakoyi. Baawo m maŋ expect ko minister ye feŋo bee loŋ, even though minister meŋ tarata agriculture, wo ɲanta ka agriculture loŋ kendeke. Bari a be mennu fanaŋ tara la ate fanaŋ koto, wolu ɲanta ke la technocrats wolu ti mennu ye a loŋ ko wolu ye experience soto le, ye knowledge ɲiŋ soto, londoo niŋ experience ɲiŋ soto, ka a je ko funds wo fund naata pour agriculture, itolu be a loŋ na ko i be wo project management o ke la ɲaamiŋ. Baawo niŋ i ye a juubee project management o, a kummaayaata baake a ye taamandi a ɲaama. Niŋ i ye a juubee m be kuu 12 fo la, mennu ye a loŋ ko wolu bee ka tara project management o kono le. Number 1, wo lem la scope statement. I la statement o, wo statement o ɲanta ka a smart goal setting system o soto. Komi n na diyaamu doolu kono ka a fo ɲaamiŋ, smart. Ka make sure ko i be feŋ wo feŋ ke la, i ye a je ko they are very specific. M means measurable. Baawo feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara i te a measure noo la, that means i te a account noo la. If you cannot measure it, that means i te a loŋ na a be taa kaŋ ɲaamiŋ. Achievable, A, A stands for achievable. Ka make sure ko ali be plan wo plan landi la, goal wo goal landi la fanaŋ, a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ali si a achieve noo. Ali kana ali faŋ set for failure, ali kana musoolu set up for failure. And then R to make sure is, there is result oriented. And then T for time bound, kuu wo kuu fanaŋ aniŋ time lem. Baawo niŋ i ye a moyi daa wo daa project o, a ka ke temporary thing le ti, meŋ ye a loŋ ko at the end, n si end result o ɲiŋ je i ye a landi ɲaamiŋ. Okay, number 2, critical success factors, wolu ɲanta ka wolu landi. Ɲiŋ na success a be ke la ɲaadii le, muŋ ne mu, niŋ i ko a successful ta, moolu ɲanta ka muŋ ne je. Deliverables, wolu fanaŋ mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko wolu bee be wo kono le. Then you have the breakdown and the structure of project o ɲiŋ be ke la ɲaadii le. Muŋ ne mu schedule o ɲiŋ ti, a la budget o be ɲaadii le, a be n cost la muŋ, feŋ wo feŋ be jee wo la breakdown o kono, wo be moolu cost la muŋ ne, wo be cost la muŋ ne la. And then quality of the work. Of course, kuu wo kuu buka taama noo wolu fanaŋ kono. Meŋ bota number 8, wo le mu human resource plan, a kummaayaata baake, baawo dulaa doolu bi jee, i si moo doolu taa dookuwo la, bari niŋ i be moo doolu taa la dookuwo la, wo taa dookuwo fanaŋ ka make sure ko i ye proper screening ke, i kana moolu taa because of ŋa kaari loŋ ne walla n kaari loŋ ne, not because of who you know. Nepotism ye bondi system o kono, a ye taama ko what you know and i ye muŋ experience soto based on your job qualifications. Okay, job qualifications. And komi n na diyaamu doolu fanaŋ kono, n ka system doo fanaŋ fo meŋ ye a loŋ ko n ka a use, i ka a fo a ye PAR, past experience, accomplishments and results. Niŋ i be moolu taa la dookuwo la, i ka wolu le juubee, wolu mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko wolu ka wolu juubee. M maŋ daŋ wolu doroŋ na, bari wolu kummaayaata baake ka wolu juubee, ka moo la past experience juubee, a ye muŋ ne accomplish wo to, and then wo accomplishment olu kono, muŋ ne wolu la results olu ti. Then niŋ i be place to ka i dii la, niŋ wo nte i ka i set up to fail, at the same time, i be project o ɲiŋ ne fanaŋ affect la. So human resource be key role le play la ɲiŋ kono. Stakeholder list niŋ i ye a tara wo fanaŋ bi jee, and communication, proper communication o be taama wo le ɲaamiŋ, and then risk management fanaŋ be wo kono le, and then procurement plan, procurement plan wo le mu bagaasoolu be saŋ na ɲaadii le, i be bo la mintoo le. N be wolu meŋ be saŋ na, equipmentolu, materialsolu, motoolu, niŋ i ye a tara motoolu be saŋ na, wo moto mu moto, ali be mu moto siifaa le saŋ na. You know, wo bee kummaayaata le, n kana motoolu saŋ because n lafita ka, yes, director ye bula ɲiŋ moto expensive baalu kono, wolu maŋ ɲaŋ na ke projectolu ti. Motoolu be i bulu le already, i ye wolu use, ɲiŋ moto saŋolu bondi jee, niŋ i ye a tara, niŋ a maŋ ke equipmentolu ti, niŋ i ye a tara i be equipmentolu le saŋ na meŋ si musoolu maakoyi le, ɲiŋ musoolu la kafoolu to. Yes, I can understand that. But moto jamaa saŋo nafaa te wolu la. Kodoo maŋ naa puru motoolu ye saŋ, moolu ye i faŋ enjoy, i ye duŋ motoolu kono, i ye air conditionolu mala, tilebela baa kono, kodoo naata mennu faŋolu la kuwo kamma, wolu be siiriŋ taroo kono. Wolu be siiriŋ yirindiŋolu koto, puru ka foɲo kendoo taa noo jee, because i buka foɲo kendoo, foɲo sumaa faŋo soto noo la buŋolu kono. Woto a kummaayaata baake, moolu la kodoo kana misuse, a ye taa duŋ kuŋ kono a maŋ, meŋ ye a loŋ ko it was not intended for. Yoo, woto baadiŋolu, n be ɲiŋ ke la n na audio labaŋo ti, hani kabii n be moo bee kontoŋ na, again, Solutions for Gambia, n duŋ maŋ ɲina moo kutoo la, n fele n be recording na group 2, n duŋ ŋa a je ko moo woorowula ɲoŋ dunta group 2 kono bii, n be a fo la wolu fanaŋ ye ko, welcome to Solutions for Gambia. Yoo, baadiŋolu, hani kabii ka continue ɲiŋ kacaa kono, a kummaayaata baake, wo le ye a tinna moo bee ɲanta a loŋ na dipiteo faŋo nafaa mu muŋ ne ti. N na dipiteolu meŋ ye i tomboŋ, ŋa kartewolu fayi i ye. Alitolu Gambiyankoolu meŋ be siiriŋ Gambia, alitolu le ye kartewo fayi i ye, ali ye i sindi, ali ye i dundi jee. Puru i ye taa loo, i ye alitolu represent. Niŋ feŋ wo feŋ be wo kono meŋ maŋ represent ali ɲaama, ali ye a je kuu be ke la n na bankoo kaŋ, i maŋ loo i ye a fight, ka a je ko wo kana ke, because itolu le be alitolu tooyaa la, itolu le ka diyaamu alitolu la, niŋ i maŋ ali la dookuwo ke a ɲaama, guess what? Next election o niŋ a siita, ali kana kartewo fayi. It does not matter who they are. Ali kana kartewo fayi, ali a fayi moo doolu ye, ali ye moo doolu taa, i si a je wo si wolu fanaŋ, ɲiŋ doolu fanaŋ teach lesson na, bari a si moolu fanaŋ kunindi ka a yitandi ko, ka moolu fahaamundi ɲiŋ na ko, niŋ moo le kartewo fayi moo wo moo ye, i taata loo ɲiŋ dipite buŋ kono, i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama, fo ite taata jee puru ka yes man, yes sir, yes sir, yes man, yes sir le la tara jee, n be ite yafasi la jee le wo ɲaama le. Next karte fayoo, ite te tara jee, ite be bo la jee le, n be moo doo taa la meŋ ye a loŋ ko a si loo, a ye tooɲaa fight, ka a je ko meŋ mu Gambia la nafaa ti, puru saama n diŋolu niŋ wolu diŋolu niŋ wolu diŋolu kana taa bula julu baa kono, juloo meŋ ye a loŋ ko biriŋ wo juloo naata, instead of a ye Gambia nafaa, a taata moo dantaŋ ne nafaa. Wo moo dantaŋolu niŋ wolu niŋ i la family siita, wolu ye wolu enjoy, ɲiŋ doolu safata wo kono. Woto, niŋ faliŋo keta, one thing n be wo fo la, wo le mu ɲiŋ ti, accountability. Accountability a kummaayaata baake, waati wo waati, moo wo moo ye maraloo ke daa wo daa, ŋa a loŋ ne ko Ala wo be moolu bee account la le, a be moolu hold accountable, a be moolu kiitindi la le, i ye feŋ wo feŋ mara, ŋa wo loŋ ne, bari duniyaa jaŋ fanaŋ a buka baayi. So, ŋa make sure ko moo wo moo siita ka a je ko ɲiŋ kontiboo ye ke, a ye ke a ɲaama, mennu maŋ a ke ko i ye tooɲaa yitandi i la, luwaa ye taamandi ɲaama, a ye taama a ɲaama, wo ka moo doolu le kunindi kuu doolu la ka a je ko, niŋ n fanaŋ taata ɲiŋ dulaa to de, n maŋ a ke a ɲaama, ɲiŋ ne bi taa ke la. I si a je fanaŋ saama kamma, mennu bi naa sii la wo palaasolu to, wolu fanaŋ si a je ko, n batu ŋa tiliŋo niŋ tooɲaa taamandi, because niŋ n maŋ a taamandi, ŋa a taamandi wo, n maŋ a taamandi wo, niŋ n bota jee i be n kontiboo la le, duŋ niŋ i ye n kontiboo, niŋ n boyita bituŋ, a si ke n na dimbaalu faŋo be fo la nte faŋo la le. So, a kummaayaata baake moolu si a loŋ wo ɲaama, a kummaayaata baake ŋa wo fanaŋ support, Gambiya dinkendeyaa kaŋ ka a je ko ŋa tooɲaa fo. Muŋ ne be n na bankoo ɲaatonkoo maakoyi noo la, a ye bankoo samba ɲaato, ŋa tooɲaa fo a ye. Wo le mu maakoyiroo ti, tooɲaa fo a ye. Kana faniyaa fo a ye, kana kuu fo a ye meŋ si ate faŋo dundi problemoo kono a maŋ a loŋ, kana kuu fo a ye because ite be palaasoo meŋ to i maŋ lafi i ye bo jee. Wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo ɲanta ka wo practice, moolu ɲanta ka muŋ ne practice, wo le mu tooɲaa fo. A diyaata wo, a kuyaata wo, tooɲaa fo doroŋ. Baawo tooɲaa wo le be labaŋ na. So a kummaayaata baake, moo bee ye wo to jee, ŋa a je ko n na dipite buŋo kono i ka wuli ka tooɲaa niŋ tiliŋo niŋ tooɲaa taamandi, ka wo nooma waati wo waati. Niŋ kuu fintita meŋ ye a loŋ ko a futata itolu le ma, i si ɲiŋ loŋ ko moolu le ye i sindi jee de. Wo moolu meŋ ye i sindi jee, luŋ be sii la i be i bondi la jee le. Haa, luŋ be sii la i be i bondi la jee le, sako niŋ i buka i la dookuwo ke a ɲaama. Wo mennu ye i sindi jee, niŋ i maŋ wolu satisfy noo, i ye tiliŋo niŋ tooɲaa taamandi, a ɲanta ka ke ɲaameŋ. I maŋ ke yes man moo ti, i maŋ ke yes sir moo ti. Fo i ka tooɲaa le taamandi, i ka wuli ne niŋ i ye feŋ je meŋ ye a loŋ ko is questionable, i ye wuli i ye loo i ye a ɲininkaaroo ke. A fo i ye ɲiŋ niŋ kuŋ niŋ feɲoo bondi ɲoo to baŋ, janniŋ nte be a approve la. Niŋ i maŋ wo ke, nte maŋ taa approve la, n si a fo n baŋ, n te a ke la. I ye wo right soto because i be moolu le represent kaŋ, moolu le ye kartoo fayi i ye i sindi jee. So, kummaayaata baake n na dipite buŋo, n bee ŋa ɲaa loo kaŋ ŋa i juubee. Duŋ alitolu mennu be siiriŋ fanaŋ, ka a je ko Niŋ kuu fintita meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ siifaalu keta, ali bee ɲanta ka diyaamu i tuloo koto ka a yitandi la ko, hey, moolu le ka too fayi ŋa i sindi ɲiŋ dulaa to de. Ite tanta i faŋ ti, moolu le, i maŋ i faŋ samba ɲiŋ dulaa to. Moolu le ye i samba jee. So, meŋ mu moolu la nafaa ti, taa ye wo taamandi. Kuwo meŋ ye a loŋ ko a te naa Gambia diŋolu nafaa la, kana duŋ wo kono. Kana approve, i daa bondi jee, because saama, m be konti boo la le. M be konti boo la le, nduŋ Ala fanaŋ be konti boo la le. So, konti boo fula be itolu ɲaato meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Woto baadiŋolu, n si n diyaamoo dandi jaŋ, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, m buloo be naa muta la jaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ Malam Sam Ceesay, m be moo bee tentu la, moo bee jayi la. Forumoo kono, n si a fo doroŋ Yakumba Jaiteh a ye meŋ ke, nduŋ ŋa a loŋ a ɲoŋolu le mu, m maŋ moo bee la diyaamoo je, baawo ŋa video kiliŋ ne je, bari ŋa a loŋ ne doolu fanaŋ be kono le mennu wulita ye tooɲaa fight, a ɲanta fight la ɲaamiŋ. Bari doolu bi jee, wolu ye i kuŋo le jimi doroŋ, ye a approve, a taata, a ɲanta ke la, ye approvaloo ke, ye a ke, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Itolu fee a ɲanta ke la ɲaamiŋ, even though a niŋ tooɲaa maŋ taa, hani a niŋ tooɲaa maŋ taa, ye a approve ɲaama. Wo député siifaalu maŋ sula wolu la na député buŋ kono, donc karte fayinaa la moo maŋ ɲaŋ na ka kartoo fayi i ye. Woto Solutions for Gambia, m be looriŋ jaŋ ne puru ka Gambia le je, ŋa Gambia le je, lafita ka Gambia maakoyi, lafita na président wo président be siiriŋ jee a ye tiliŋ, a ye taama tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ mennu be a bala, be a advice la, i buka tiliŋo niŋ tooɲaa fo a ye, ntolu be tiliŋo niŋ tooɲaa fo la a ye ne, ntolu be a yaamari la kuu kendoolu la, because a la kayiroo, wo lemu Gambia la kayiroo ti, niŋ a maŋ wo kayiroo taamandi ŋa ɲaama, président wo président a be taa labaŋ na a kuŋo le kaŋ. Baawo niŋ yaamarilaalu ye a yaamari kuu la meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, niŋ saama n dunta wo kiiti waatoo kono ye a kiitindi, guess what? Wo ŋayiboo lem baŋ, a mantooroo lem baŋ, a kuu wo kuu be laa la jee, a punishment wo punishment be laa la jee, wo bi taa laa la ate kiliŋo kuŋo kaŋ, a maŋ taa laa la moo doolu kaŋ fo ate niŋ mennu ye wo baara. Woto a kummaayaata baake, moo wo moo be Solutions for Gambia, n ka tiliŋo niŋ tooɲaa bayindi, regardless of our party affiliations. Moo kana ɲiŋ je ko nte be ɲiŋ party kaari la, m be ɲiŋ party kaari. Solutions for Gambia, a be faariŋ partiyo siifaa moo bee le la, bari meŋ be jaŋ wo lem ɲiŋ ti, ntolu ka diyaamu muŋ ne la wo lem Gambia, muŋ nem Gambia nafaaraŋo ti. So, ali m bee ŋa miira wo la, meŋ si n na bankoo samba ɲaato, meŋ ye a loŋ ko saama ntolu diŋolu niŋ alitolu diŋolu niŋ wolu fanaŋ diŋolu niŋ wolu fanaŋ diŋolu, wolu kana bula bataa kono. Ŋa a je fanaŋ ko, n na bankoo ye develop komi wandi bankoolu be ɲaamiŋ, ntolu be taama dulaa ɲaamiŋ ka meŋ je, wo ŋaniyo le be n na puru ka a je n fanaŋ na bankoo futa wo to, wo le ka m bula diyaamoo la. Ŋa wo le je jaŋ, ŋa a je ko m be mennu kono jaŋ, m be siiriŋ mennu yaa jaŋ, wolu maŋ fisa ntolu ti. Wolu maŋ fisa ntolu la moolu ti Gambia, woto niŋ ɲiŋ doolu ye, ɲiŋ jaŋ moolu ye ɲiŋ siifaa soto, n fanaŋ lafita n na bankoo fanaŋ ye wo soto, n na moolu meŋ be Gambia, i fanaŋ ye duŋ wo kayiroo kono. Baawo kayiroo niŋ kayira niŋ kayira, wo le ka dimbaayaa samba, wo le ka bankoo samba. Ite baadiŋolu, hani kabi n si ali bula jaŋ ɲiŋ fula 7 minutes, ma a muluwo kamma, m be ali bee hakke daandi la niŋ ŋa downloadoo koleeta moo wo moo bulu, ali niŋ ali baadiŋ Malam Sam Ceesay, ali maa tuloo ɲiimaa boyi kara kono, ala baraka. Assalamu alaikum. Let's talk about politics. Adama Ceesay, kumoo fooɲaa wo le ka kumoo jaabi. Kumoo fooɲaa le ka kumoo jaabi. Because i kumata ɲaameŋ, wo le na Demba Konta ye jaabi wo ɲaama. Bari ite be meŋ ma, demonstrationoo ɲiŋ, aniŋ ite ye a moyi ɲaameŋ, woto ye a moyi ɲaameŋ, bari ŋa i ko ye a moyi le. Nte niŋ ite be monoo miŋ kaŋ Gambia jaŋ ne. Ite fanaŋ ko ye a moyi ko ye melu arrest, i be naa monoo miŋ na jaŋ ne. Monoo dukare nte niŋ ite ye wo miŋ. Melu ye demonstrationoo ke, nte niŋ ite bee be Gambia jaŋ ne, bari nte laata meŋ na, n dankeneyaata meŋ na. Wo kumakaŋo meŋ ite ye a moyi, m maŋ wo lannayaa soto jee ko i ye meŋ moyi, wo lemu tooɲaa ti. I ye meŋ moyi, a ye fake news le dii i la. Because ŋa bii somandaa, ŋa Sheriff Ceesay la video juubee le, a be motoo kono, a ye video ɲiŋ ke daameŋ, ka a yitandi ko, niŋ m maŋ ɲina a ko kunuŋ baŋ, m maŋ a loŋ fo a ko luŋ jumaa. A ko a taamata le nuŋ ka taa demonstrationoo la Angleterre. So, Angleterre bankoo, Ala ye duniyaa kaŋo karafa wolu le ma bii, kaatu hani France bankoolu melu be European Union koto, niŋ i lafita ka diyaamu European Union walla i ka safeeri kayitoo naati European Union, Niŋ i ye a safee kaŋ wo kaŋ na fo i ye a yelemandi Angalee kaŋo la. Wo to Europe, Angleterre la semboo, niŋ taamalaa meŋ maŋ wo loŋ, walla karannaa meŋ maŋ wo loŋ, wo to ite la taamoo maŋ i nafaa feŋ na, walla i la karaŋo maŋ i nafaa feŋ na. So itelu la taa ka demonstrationoo ke Angleterre, a mu ɲiŋ ne ti puru président wo président lafita ka i la legacy tiɲaa, itelu ka ite maarii maakoyi le puru i ye i la legacy tiɲaa. Yoo, so Adama Barrow, a lafita a la legacy le tiɲaa la, wo to i ye a maakoyi wo le la puru ka a la legacy tiɲaa. Itelu meŋ demonstrate ɲiŋ kaŋ ko Angleterre mansakundaa si naa ka sappi Barrow kaŋ ka a bondi semboo to. Hani a ko kaatuŋ, hani Operation 3 Years Jotna fanaŋ maŋ finti puru ka Barrow bondi, force to bondi semboo to. I ye a je, so ŋa video ɲiŋ lamoyi fo jee le, bari a maŋ baŋ download la. So connectionoo maŋ tara beteyaariŋ baake, a kuntuta wo to. Wo to niŋ a be wo ɲaama, Sirifu Siise be wo demonstrationoo kono le, fo a video bondi ka wo kumakaŋolu fo. Saayiŋ niŋ ite naata naa fo ko ite ye a moyi, ko demonstration laalu, mennu maa be taata wo demonstrationoo la, i ye doolu arrest le. So ite ye a moyi siniŋ wolu bi naa monoo miŋ na Gambia le. Ayiwa, komi i faŋo ye meŋ fo loŋ de, ko Ala kana kiiti a la, bituŋ m be wo duwaa doroŋ, Ala kana kiiti wo la, bari ite kibaaroo moyi daameŋ, a si ke noo. Nte maŋ a jiki ite la wo kibaaroo dii la, a la kumoo niŋ sahaaboo naata de. Bari bituŋ m bee si continue ŋa kisikisiroo ke doroŋ. Tuma doo tooɲaa be daameŋ, wo be loŋ na le. Bari duŋ, a si ke noo m maŋ a miira a be ke la wo ɲaama. M maŋ wo miira. Assalamu alaikum.